Allo. Ŋa i kumandi bari m be tunna. Yoo, a faŋ ŋa namba dii ɲiŋ na keebaa la, a be i la moo call la jee. Haa. Haa, n ko a ye planning ke wo le to luta. A be a call la jee, a be jee. 7. 7, 15. No. Yoo, janniŋ ka a fo m be taa la ɲaa domandiŋ foloo, n lafita ɲiŋ namba dii la le, please. Ali namba ɲiŋ fo n ye baŋ, n naa naŋ ka ɲiŋ fo ali ye ɲiŋ waati kono. Niŋ Facebook ye kili kandiŋ ne soto. So, au vivant, ate ka maakoyi ka namba pin n ye. So, kamma la ate namba pin noo la saayiŋ teŋ, ate be break time le foloo. So, therefore, you know, so, m be namba ɲiŋ karaŋ na ali ye, ali ye a fo n ye, niŋ ali ye namba ɲiŋ fo doroŋ. Après, ali ye a safee jee, a faa, m be a pin na jee. So, namba ɲiŋ, wo le mu kumandirilaŋ ti, niŋ ŋa bundaa yele waatoo meŋ na. So, please, ali si m maakoyi namba ɲiŋ safee la baŋ, janniŋ ka a fo, you know, man, wo ye bo la Facebook la luwaa kono. Inshallah. Ali be a safee la +46 +46 76 067 10 85. Let me repeat again. +46. Oh, Allah Akbar. +46, sorry, message o naata naŋ. +46 76 0 7. Ɲaa no maka billahi m buka a fo noo. Yala, astaghfirullah. +46 7 60 760 67 1085. Please, ali ɲiŋ namba pin n ye jamaa. Please, fo ŋa repeat again. +46 760 67 1085. Please, ali maakoyi ali namba safee n ye baŋ. After all, i be a pin na. Inshallah, i be a je la, wo be ke la kumandirilaŋ ti ɲiŋ ŋa bundaa yele ali ye. Yeah. So, comme ko doroŋ, meŋ ka ke ka maakoyi jee la, wo le keta au vivant ti. Yoo, bari aniŋ Facebook ye seɲirondi ne ke noo. Concerning about, ŋa feŋ ne safee. Meŋ Facebook ye a miira ɲaameŋ, nte ŋa meŋ maŋ ke kiliŋ ti. So, wo le ye a tinna n naata OV Samba Bunjawo la. So, ate le ka m maakoyi ɲiŋ kuu siifaa. Okay, let me read it, you know. 760 7 10 85. Oh my goodness. E-boy. E-boy money. E-boy money start. N beta baake. Wa ɲiŋ baramu do bari. Kuŋo fana diyaata nak. So therefore, au vivant, saayiŋ i la dookuwo siita saayiŋ ne, au vivant ye wo pin ne fo ka pari. So, au vivant start, a fana ɲaa be a la already. Okay, wo le mu tooɲaa ti saayiŋ no. So just like, you know, meŋ bi naa kaŋ naŋ again, wo le keta Dramé kundankoo fanaŋ ti, ye tabuloo fara a fanaŋ ma le, you know. So therefore, ali n se 5 minutes taa domandiŋ. Janniŋ ka a fo m be Dramé kumandi la. O ŋa Dramé try saayiŋ saayiŋ teŋ. A fanaŋ be moo 11 le kono. I meŋ ɲaa kuu. Ɲiŋ nomba ɲiŋ, ɲiŋ ne mu kumandirilaŋ ti, ali ɲanta ka kumandiroo ke meŋ na, pour que ali la miiroo yitandi, ali mu a je ɲiŋ kacaa kono. Ɲiŋ nomba meŋ feŋ piniriŋ teŋ, Ibo ye a taa, a ye a pin. So, therefore, Ibo, ŋa i tentu wo la baake, i ye a safee, ŋa i tentu baake, ŋa i jayi wo la, i la kata kuu ɲimmaa, aniŋ i la take time, aniŋ i la hakkili diyaa. So, a baraka baake. So, anyway, therefore, bituŋ m maŋ a loŋ fo Ibo mbitankee le mu baŋ bituŋ, kuma jumaa le kiliŋ m maŋ a loŋ, baawo Ibo doo fanaŋ je, wo mbitankee le ti. So, fo Ibo kiliŋ baŋ m maŋ a loŋ. Bari wo maŋ ke maani doo mu saaɲaŋ ne ti. Yoo, so, therefore, anyway, m be kumandiroo ke la Muhammad la, comme ko musundiŋ, ŋa musundiŋ taa moyi le, and then moo jamaa be ɲiŋ kirisatoo kono, minnu ye a loŋ ne ko ɲiŋ fondinkeo tulunta i la kodoo la. So therefore, m bi naa fanaŋ na side of the story moyi la, inshallah, ŋa a jiibee muŋ ne be a fanaŋ to. Saayiŋ teŋ, n kana kumandiroo ke ate le la saayiŋ teŋ, ŋa a jiibee ate fanaŋ muŋ ne be muta la a fanaŋ buloo kono. Aywa, Ali. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Aywa, Dramé. Naam. Dramé Ba le, maŋ fo Dramé ndiŋ, i be live le de. Dramé Ba le mu, Dramé Ba, a maŋ ke Dramé ndiŋ na moo ti. Dramé Ba? Haa, Dramé Ba. Ok, nte a fo Dramé ndiŋo le mu. No, i sabari, nte le maari, Dramé Kunda ko. Wo le mu tooɲaa ti. Dramé Ba, i be live, kunuŋ ndesaane ŋa Aminata la kumoo moyi le, m maŋ a loŋ fo ite fanaŋ i la miiroo ka a la le baŋ. Aminata diyaamuta baake, fondinkeo meŋ i ka a fo a ye. A diyaamu fondinkeo la, and then, sorry, then si, fo n si ɲoo lamoyi ɲaameŋ, fo n si ɲoo soto ɲaameŋ. I ye a je. So, yeah, I think a be kuma la baake le, and then, i ye a loŋ ŋa a je comme ko Dramé le mu, ite la kuu buka dooyaa daal. You understand? Hani. Yoo, so, and then, a kacaata baake le, so, and a ye fondinkeo meŋ mention kuwo kono, wo le mu, ate ko le Suutee Jaadama, I think, and bari, and leetaroo to, meŋ be safeeriŋ jee, walla janniŋ ŋa futa wo to, m be wo fanaŋ karaŋ ne foloo, and then, lafita ɲininkaa la le, ali niŋ ɲiŋ fondinkeo meŋ senta ɲoo la, i ye a too loŋ ne baŋ? Fondinke ɲiŋ, ŋa domandiŋ loŋ a la kuwo to. Okay, okay, hold on, hold on for one second. That's when ka lakin fondinkeo ɲiŋ i ye a too loŋ ne baŋ? Haa, ŋa a too loŋ ne. A too duŋ? A too, i ka a fo a ye ne Suu Jaadama, but a too kendoo faŋ mu Suutendiŋ Jaadama le. Okay, okay, so that means a ye musundiŋo ye a la full too le bee fo teŋ. Wo le faŋ mu a la kayitoo faŋ to Suu Jaadama. Wo le faŋ mu jee. Okay, so therefore, janniŋ i be duŋ na kacaa kono foloo, n lafita i ye i faŋ yitandi moo ye, ite loŋ jumaa ti. Aniŋ muŋ ne ye i sii Kaabe fo bii. Nte le mu Mohamed Dramé. N bota Basse Danfa Kunda le. Okay. Basse Danfa Kunda, n bota wo le to, komi n be Europe jaŋ ne. Europe muŋ to? Kabiriŋ 2002 up to now, 20 years, n be Europe jaŋ. 20 years. Juma? I ko 20 years, i ye wo ke Europe jaŋ ne saayiŋ. Haa. Good. Okay. Teŋ, teŋ, teŋ. Okay, wo le mu i la, okay, ali be a moyi le. Bala Suu Jaadama. Okay, wo le mu tooɲaa ti, and then saayiŋ teŋ, m be ŋa Dramé la kumoo moyi le. A ko meŋ ye a sii Kaabe fo pour, because maanoo ɲiŋ, a ɲiniŋ koleyaata moolu bulu. Okay. One day n naata, komi Kaabe fo n ka a follow, but n na follow ɲiŋ pour ka Kaabe fo contact, wo keta Mohamed Kamara niŋ Ami Ami Ba. Ba la programme ɲiŋ ne ti. Okay. Haa, Ami Ba la programme ɲiŋ, Mohamed Kamara niŋ Ami Ba la programme ɲiŋ, a keta wo le ti. So n naata a je ko, a la dookuu baa ke jee, because ate la, a la kisiroo ke ɲaameŋ fo ka naa koridaa santa meŋ bulu, koridaa be loketiriŋ daameŋ, because n ŋa programme ɲiŋ bee follow le. So, wo ko ɲiŋ ŋa n yaafa. Okay. So, n ko batu n fanaŋ ŋa n na story ɲiŋ fo, moo jamaa le ka jante fo, jantoo fanaŋ dooyaata le. Komi ɲiŋ a ɲiniŋ koleyaata nte le bulu, but tuma doo niŋ n ŋa a fo jaŋ, fo moo doo soto meŋ ye a loŋ ko a niŋ a be ɲoo kaŋ. A si a loŋ noo fanaŋ, wo loŋ tooɲaa ti. Haa, wo le keta n na reasonoo ti puru n ko batu ŋa n na suula daaɲita ka a bee fo fanaŋ na, fo n si ɲoo maakoyi noo, because maanoo ɲiŋ, a moo jamaa le, doolu be jee wolu la baluwo be businessoo ɲiŋ ne la. Ok. Ok, saayiŋ, anyway, n lafita a la saayiŋ ŋa kacaa commencer. Darame. Darame, i niŋ ɲiŋ fondinkeo ɲoo muta ɲaadii le? Fondinkee ɲiŋ, i ye a loŋ nte la businessoo ɲiŋ, n ka a ke social media le. Social media. Wo le mu business ti? Haa, social media, n ka a ke wo le to, wo le mu Acro Jackol, 2x3, Red Timber, aniŋ plywoodolu, n ka wolu le business. Ok. Haa, hani fondinkee ɲiŋ fanaŋ, niŋ i ye a je a futata nte la bitikoo to from social media, but moo maŋ tara n teema link meŋ ye a loŋ ko wo le ye a la kumoo fo n ye. Ok. Haa. Ok. So, kabiriŋ n na wife call, because n na number meŋ be social media, so number ɲiŋ a be n na WhatsApp le. Ok. Yoo, kabiriŋ n na wife call, a ko a ye ko i keemaa duŋ, because nte fanaŋ na taaloolu be jee. Yoo, but niŋ n bota Africa, niŋ i ye a call WhatsApp, nte le ka a taa, but niŋ i ye a call normal call, n na wife le ka a taa. Ok. Haa, fo janniŋ n na telefonoo ɲiŋ be fili la waatoo la, because telefonoo ɲiŋ ŋa a tu meeteroo dinkoo le kono, so nte futita meeteroo kono, n maŋ n na telefonoo ɲiŋ. So WhatsApp ɲiŋ wo naata naa expire, after n na wife naata WhatsApp le. Ok. Haa. So kabiriŋ a taata, a ko n na wife ye ko ŋa a je social media le. So plywoodoo niŋ Acro Jackol le be a bulu. So nte be sula plywoodoo, Acro Jackol taa. Ok. So after n na wife naata n contact, because that time wo keta 2020 le, wo tembo nte fanaŋ naata Spain jaŋ, ka taa Africa, lockdown wo keta on the 14 March. Ok. So after nte be jaŋ, n na wife naata n call, a ko moo doo ye a call, ko a sulata Acro Jackol la. But that time, a meŋ require n na wife, wo a tara ko Acro Jackol ɲiŋ be rent la. So meŋ be jee a maŋ siyaa. Ok. So a naata a fo n na wife ko a sulata 300 Acro Jack le la. But wo a tara bitikoo to meŋ be jee 135 Acro Jack le be jee. So a wo 135 Acro Jack wo ɲiŋ taa. Keta on the 10th January or on the 8th January. Ok. So kabiriŋ a wo Acro Jackoo taa, a 21 days a wo le joo. Ok. So wo 21 days o faa, a maŋ kodoo joo faa, luŋ meŋ a Acro Jackoo taa, a maŋ kodoo joo ɲiŋ wo luŋ. So n na wife ye a call la, almost one week. A call la, a ye n na bagage, a maŋ kodoo naati. So, one day a naata n na wife call, a ko a ye ko, n be sula Acro Jackoo, a ko a ye ko, Acro Jackoo maŋ naa. A ko n na wife ye ko, saayiŋ n na telefonoo le filita, wo le ye a tinna ko m buka i call. Ok. Telefonoo filita, yes. Ok. A ko n na wife ye ko, saayiŋ nte naa noo la jee. A ko a ye ko, but n na jiraanoo meŋ bitikoo be n na bitikoo bala jee. Ok. So, a ye ko, you know. Ok. So, a naata n na kodoo dii wo la, meŋ keta 7,085 dollars. Sorry, repeat that one again. Sorry, 21 days for 135. Sorry, repeat again, domandiŋ ma, sorry. Komi a naata n na wife, kabiriŋ a Acro Jackol taa luŋ meŋ, wo luŋ a maŋ kodoo joo, so a taata one week n na wife ka a call. Ok. For almost one week, because a maŋ one week, almost one week, wo ka a call, a ka a fo a ye ko, a buka a soto faŋ fereŋ, you know. So one day a naata n na wife call, a ko a ye ko n na telefonoo le filita, wo le ye a tinna ko m maŋ i call, a ko a ye ko ŋa a miira i be tara n call la le, i maŋ n soto, because ŋa i la bagaasoo tamba, m maŋ kodoo dii i la. Wo ko a ye nte ye i call la, m maŋ i soto. A ko a ye ko niŋ ite n na kodoo joo la, n na bagaasoo la. A ko a ye ko saayiŋ kodoo fele m bulu jaŋ, m be looriŋ i la bitikoo daa la, but bitikoo be sorondiŋ ne, you know. Haa de. Saayiŋ wo ka a ye ko n na jiraanoo ɲiŋ meŋ be n daa la jee, a ka a ye ko kodoo dii a la. A naata naa kodoo dii wo la 7,005 dollars. Okay. Smartphone connected. Haa, for 21 days, 135. Okay. Okay, okay, okay. So kabiriŋ wo kodoo jee, wo la date dasata puru ka expire domandiŋ, one day a naata n na wife call kotenke, a ka a ye ko n be sula la akuro jaakoolu la, fo i la akuro jaakoolu maŋ naa? Wo ka a ye ko yes, i ye akuro jaakoo doolu murundi naŋ ne, wo keta on the 17 January. Okay, 17 January. Haa, 17 January, wo 17 January, 150 akuro jaakoo taa again. Baawo a tara ko a 21 days o ye meŋ ke, wo maŋ expire wo waatoo, you know. Doo maŋ expire, ka doo faŋ taa la. Haa, wo doo ɲiŋ maŋ expire. Okay. Ka be doo fanaŋ taa la. So, a la second taaroo, wo le keta 150 akuro jaakoo ti. Okay. A ye wo taa on the 17 January 2020. 2020. Okay. 2020, on the 17 January 2020. Wo first one, a ye wo taa on the 10th or on the 8th January 2020. Yeah, 2020. 2020. Okay, okay, 2020, okay. So, a ye wo 150 akuro jaakoo meŋ taa on the 17th. So, wo that day, 7,875 dollars, a ye wo le joo. 7,875 dollars. 8,775 dollars, a ye wo le joo. Okay. Wo tumoo doo be jee foloo baŋ? Haa, wo tembo doo be jee already. Okay. Ali sonta kodi? Haa. Okay, tenteŋ. Tenteŋ. So, no, sorry. Sorry, no, ɲiŋ bee keta December le kono, astagfirullah. Ɲiŋ, n ka ɲiŋ date meŋ bee fo, wo bee keta December le kono, you know. A maŋ ke January, ɲiŋ bee keta December le kono, you know. I la radio kaŋ tala domandiŋ wala télévision. I ye a je, i boyita, Dramé, i boyita fii la. Sorry, mistake that date la, ɲiŋ a bee maŋ ke January kono, a bee keta 2020, but a bee keta December le kono. Doo keta December 10, doo keta December 17. Okay. Okay, point of correction. Problème t'a la. Inshallah. 2020, sorry. Yeah, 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 tenteŋ. Okay, so kabiriŋ a ye wo 150 akuro jaakoo taa. Okay. So a ye wo taa on the 17, so wo ye a tara le ko a meŋ post 135, i ye a loŋ wo expired already, you know. Okay. Yoo, so nte naata naa move jaŋ on the 16 January, okay, 2021, nte bota Barcelona jaŋ, n taata Gambia. Okay, Barcelona, good. Haa. So kabiriŋ n taata Barcelona, so wo ye a tara ko n na wife ka a call, a buka a soto, a ka a call, a buka a soto. Ko first one o ɲiŋ meŋ a ye wo taa, wo expire ta le. Ko second one o ɲiŋ, janniŋ wo be expire la, komi first one o ɲiŋ meŋ dunta rent kono puru a ye naa kodoo joo, niŋ a tara ko a maŋ pare. So, but a buka telefonoo taa. Okay. A la telefonoo faŋ buka duŋ. Okay, saayiŋ, sorry de, n lafita ɲininkaa dantaŋ de, Mohamed. Ɲiŋ a taaroo keta buloŋ kono, siiɲaa saba le mu, siiɲaa naani? Siiɲaa fula le mu, siiɲaa fula. Okay, because n ka a fo kumoo to, you know, first one, second one, third, fourth one meŋ, you know, a hano, maŋ jee senandi ma baake baŋ. No, a maŋ siiɲaa, first one o, a ye wo taa on the 10 December. Okay, 10 December. 135 pieces akuro jaaki. 10 December 2020. A ye three quarter bee joo wo to. 21 days le joo, 7,085 dollars. Okay. A ye wo bee joo, saayiŋ a ye wo bee joo le doroŋ. Okay. So a ye wo 21 o bee joo le. Okay. So on the 17 December, the same month. So a naata naa 150 pieces taa. Okay. A ye joli dii i la koteke? Wo fanaŋ, 7,875 dollars. Wo fanaŋ 21 days o ɲiŋ joo le completely. Okay. So kabiriŋ a ye wo samba waatoo meŋ na, first one ɲiŋ meŋ ta, so a tara wo date expired already. Okay, expired date, okay. Wo doo, first 31 ɲiŋ wo expired already. So waati kono a te naa ɲiŋ 150 taa. But luŋ meŋ na a be 150 taa la, a ko n na waafi ne ko 130, 35 ɲiŋ meŋ be jee, n be naa wo kodoo joo la le. Because wo dunta rent kono le already. Okay. So, kabiriŋ a ko ɲiŋ be wo ɲaa le, so kabiriŋ ate move ta wo luŋ, n na waafi ka call wo buka soto. Okay. So on the 16 January 2021, nte faŋ naata Gambia. Okay. So kabiriŋ n taata Gambia, okay, wo ye a tara ko first one ɲiŋ meŋ expired, second one ɲiŋ expired, n naata taa Abuko Police. So because n be business kono, kabiriŋ 2017 n be business ɲiŋ kono, you know. Okay. Kabiriŋ n futata January, then n taata police, after n ŋa a kuwo report jee, Abuko Police Station. Okay. Ka a je ko ɲiŋ fondinke ɲiŋ, okay, a n na bagaasoolu le taa, but n ka a call le, n buka a soto. Hade. Haa. So, comme wolu fanaŋ Gambia police la dookuwo keɲaa. So, janniŋ n be taa la Africell, ka a la number print out. Okay. Saayiŋ wo taata almost one month niŋ feŋ. Wow. Haa. Lastly, nte fanaŋ taata policeolu faŋ, nte buka naa wolu batu baake. Nte fanaŋ Africell puru ka print out ɲiŋ na kuwo ɲininkaa. Because i taata police, waati doo i buka taa jee, i ka a fo i ye ko a taata jee. So niŋ i ye i ɲininkaa, waati doo CID ɲiŋ faŋ i ka a fo i ye passé kuwo le mu problème. Nte faŋ ka n na kodoo bondi n kuŋ ka passé dii i la. I ko passé kuwo le mu problème ti. Haa, i ko passé kuwo le mu problème ti, nte faŋ ka n na kodoo bondi i kuŋ ka passé dii i la. Ok. During February kono. So, because kabiriŋ January wo 2 weeks o ɲiŋ, nte fanaŋ ka n na motoo taa, n ka taa dulaalu jiibee puru fo n be n na escrow jaakoo je la. Because nte la escrow jaakoo that time in Gambia, moo fula dammaa doroŋ ne ye a siifaa soto. Ok. Yoo, so n ŋa a je ko maybe niŋ n taata a ɲiniŋ, niŋ a tara a be dookuwo la Gambia jee, n be a je la le. Because moo jamaa la dookuwo ka a la, wo ŋa a kalla a be the whole Gambia a be siifaa ɲiŋ, wo be ntelu moo fula dammaa le bulu. Because n bee ye a saŋ dulaa kiliŋ ne, Milano. Milano, Italy. Haa, Milano, Italy, Via Padova. Mennu ka i lamoyi, niŋ i be Italy, Milano, Via Padova, i ye a jee loŋ ne. Nte faŋ ŋa a jee loŋ ne. Ok, n ŋa a saŋ Via Padova le. Ok. So, n be wo ɲinindiroo la, n be wo ɲinindiroo la. So, n naata naa information o soto, ka a je ko this boy, a maŋ ke nte dammaa la, a ye a ke moo meŋ na, a taata almost, doolu ko 12 people, doolu ko 11 people. Wow. N be wo musu taa le ti nak. Haa. Ok. So, kabiriŋ n naata wo moyi, so, one day n taata Abuko, n ko this man, ɲiŋ ŋa a ke moo jamaa la, ali ɲanta kayi maanoo muta le, because moo 12 wo moo 11. So, wo bee la bagaasoo ka loo wo ɲaa, hani saayiŋ ate le maŋ kuu feŋ noo wo kuwo to. Ap, ap, ap. Wo buyita le. Wolu bee ye report police le. Fo wolu bee report police le baŋ? Because to be honest, wo moo 11 ɲiŋ, nte ye moo meŋ na kuwo kalamuta, wo mu ntelu moo naani le ti. Wow. Apart from moo 11 ɲiŋ. But this man, n na ɲinindiroo kono, n naata taa le fo Farata Bojang Kunda. So, n ŋa man doo tara jee, wolu be maanoo ɲiŋ be dookuwo la, ate be dookuwo la, business o a be wo la, agent o le mu, you know. Yaa, agent o. Farata. Haa, agent o le mu. So, kabiriŋ n ŋa wo ɲininkaa, n na ɲinindiroo to, n futata fo la dulaa to, kabiriŋ n ŋa wo ɲininkaa, a ko n ye ko, n ŋa a la nataaloo ɲita a la. A ko n ye ko, I know this man, ɲiŋ naata nte la office le jaŋ, but a naata nte la office, a be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, nte maŋ paree ka n na bagaasoolu dii a la, n ko a ye ne ko i be moo doo le naati la meŋ be seedeyaa la, so wo koolaa n si n na bagaasoolu dii i la. A ko n ye ko a ɲaa be kandiriŋ ɲaameŋ, nte ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ ke moo tilinniŋo ti. A ko n ye ko a be taa moo doolu le kumbondi la. A ko n ye ko a ye ite le kumbondi, n ko a ye yes, a ye nte kumbondi le, a ye moo koteŋ fanaŋ kumbondi le, meŋ maŋ ke nte ti. Wo ko n ye ko n ŋa a loŋ ne. Hani saama niŋ, a ko n ye, n naata diyaamu fo a la nomba dii n na. A ko hani saama niŋ n ŋa a je n be a arrest la. Thank you. Wo to duŋ, Fara, wo to duŋ? N ɲinata a too la le, but maanoo ɲiŋ na be la moyi kaŋ, so maybe a si a faŋ explain noo. But ate be state, a be Bojang Kunda le, ate mu company le baa ti bulu, no? Bawo m boyoo ɲiŋ loŋ ne, physically, kabiriŋ ali naata a loŋ ɲiŋ ta, ko ɲe ko Dramé ŋa i loŋ ne, ɲiŋ a naata n telephone office la, ko a silata Akro Jako la, n ko a ye ko n te na Akro Jako dii le la. Fo niŋ a moo doo loŋ ka, fo niŋ a moo doo naata meŋ be seedeyaa la. Ite le ɲaabi ɲaameŋ teŋ. Wo niŋ a la ID card, aniŋ ite la ID card. Ok. Wo fanaŋ ye wo fo. So, haa, wo fanaŋ ye wo fo n ɲe ne, you know. So, a ko n ɲe ko a ye ntelu le kumbondi, n ko a ye yes, a ye ntelu le kumbondi. Waatoo n na ɲinindiroo ɲiŋ kono, you know. Because niŋ ŋa Akro Jako je daa wo daa, n ka taa jee le ka n na Akro Jako la nataaloo yita i la, fo i ye a je dulaa to baŋ. Fo i maŋ a je. Haa, fo i maŋ a je. So, a ko ɲiŋ tarata ɲininkaa wo ɲaa le. So, m maŋ a je noo. Fo n naata naa information soto ko boyoo ɲiŋ bota le, a taata Senegal. Haa de. So, a taata Senegal fanaŋ, comme wo fanaŋ moo ye a loŋ ɲaameŋ, another victim, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Hassan Fall. Hassan Fall. Suruwaa le mu koy. Ko German le, m maŋ a loŋ fo a tuloo be tara i la kumakaŋo, no? Haa, Suruwaa le mu, Hassan Fall. Aniŋ Modou Mbaye. Suruwaa doo ye n call le nak, bari n maŋ ɲiŋ moyi baake, baake, baake. Fo ate le mu baŋ, I think, a be ɲiŋ moo fuloo kono, a be ke la moo kiliŋ ti le nak. Yeah, a ye a fanaŋ de, a fanaŋ be victimoolu le kono. Yeah, wo fanaŋ mu victimoolu ti. So, boyoo ɲiŋ naata naa voice wo la, wo doomaa ye. So, wo fanaŋ doomaa le be a kooma la bitikoo to, you know. Ok. So, a ko n ye ko, ali la Akro Jako, nte fele Senegal le teŋ. So, ali la Akro Jako ɲiŋ, so, polisoolu, Gambia polisoolu, wolu te feŋ ti, niŋ i bataata ɲinindiroo la, i be i dahaa la le. Boyoo ɲiŋ faŋ ye wo fo i ye? Boyoo ɲiŋ faŋ ye wo fo n ɲe, a maŋ a kii nte la mobile to, but Hassan Fall doomaa la mobile. Message o kii wo ye, because wo Hassan Fall fanaŋ doomaa, wo le be a la business o kunna jee. Because ate Hassan Fall be German le. Wow. So a doomaa ɲiŋ, boyoo ɲiŋ ko fo a doomaa ye teŋ, comme ko haa, no, Gambia polisoolu te feŋ ti. Haa, ko Gambia polisoolu te feŋ ti, so niŋ i ye ate ɲini, niŋ i bataata i be i dahaa la le. Saayiŋ ate fele Mbuuru, fo a hoteloo fo boyoo ɲiŋ ate, a be hoteloo meŋ kono Mbuuru. So nte kabiriŋ ŋa wo audio lamoyi, after n muruta Bundung, Abuko Police Station, because nte la bitikoo niŋ Abuko Police Station teema 5 minutes or 10 minutes, i si a taama noo le. So ŋa n na story ɲiŋ fo jee, ka a je ko this boy, a bota le, a be Mbuuru. Ok, and then, wo le mu tooɲaa ti. Hani ka bii de, lamoyidaa kutoolu meŋ fanaŋ dunta, ka i konoto diyaa doroŋ. Ka a yitandi comme ko, ɲiŋ ne mu Dramé ti, Mohamed Dramé. Ɲiŋ ne be, a business be a la musoo buloo kono, i ka meŋ business, wo keta Akro Jako ti. Niŋ i ko Akro Jako, muŋ ne mu wo ti, ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko, niŋ i be buŋ jaŋolu loo la, i ka neŋolu meŋ ke i kono, duŋ kono, nuŋ to ŋa yiroolu le tee wuloolu kono fo resoolu to, ka naa naŋ ka i dundi a koto. So therefore, a naata sandiri ko la jaŋ ka a kii Africa, a la musoo be wo business o le kunna jee, a be wo business o le kunna jee, niŋ moolu naata naŋ pour que i la buŋ jaŋolu taa ka i topoto doroŋ, i ka naa naŋ doroŋ i ka a renti. So niŋ i ye a rent, a faŋ renting banta taa expire doroŋ, i si naa kata ke doroŋ, i naa fota, i naa meŋ fo doroŋ, i si a murundi. Bari a naata soto jee fondinkoo la, i ka a fo a ye Suu Adama, ɲiŋ Suu Adama a naata laahidoo taa, meŋ ye a loŋ ko a ye newlu taa, bari laahidoo maŋ naa timma noo, fo hani ka bii a be wo le explain kaŋ, a niŋ a la histoire naata laa ɲaadii le. Fo ka taa bula, a naata a la kuwolu laa ɲaadii le, because a la feŋolu meŋ taa, hani ka bii i maŋ sayi noo, i be wo koleyaa niŋ tooroolu kono, i ye i yatiliŋ fo mansakundaa meŋ keta police station olu ti, i ye kisikisiroo bee ke doroŋ. Bari i ye a faŋ a maŋ ke moo kiliŋ ti, a maŋ ke moo fula ti, labaŋ ɲinindiroo kono le i naata ɲiŋ bee suutee. A ka taa kono, a be wo bee yitandi la le. A ka business meŋ ke wo le mu, a ka Akro Jako le waafu, meŋ keta niŋ i be buŋ jaŋolu taa kaŋ, i be loo kaŋ, i ka meŋ duŋ buŋ jaŋolu koto newolu, ka i duŋ a koto, pour dookuulaalu fanaŋ si dookuwo ke noo ɲaamiŋ, surtout kamma pour ka taa wuloo kono, ka taa yiroolu tee. Ɲiŋ le ye wolu bondi moolu kaŋ, i be moolu le kono, ɲiŋ le ye projet ko naati naŋ Gambia bankuŋ kaŋ, comme ka a fo ɲaamiŋ, wo tumoo a be ate bulu tayimoo meŋ na, and wo tumoo Gambia kono a maŋ siyaa jee, niŋ a sata baake a maŋ tambi moo fula la. So wo tumoo ɲiŋ be itelu le buloo kono jee. Akro Jack. So niŋ i ko doolu ye Akro Jack, tuma doo a si ke koleyaa kuu ti, bari niŋ i ye a loŋ ntelu believe meŋ na, wo le yiroo ti. Yiroo nte daa fo ŋa a tee. Ŋa a naati naŋ, ŋa a dundi n na buŋolu koto. Bari silaŋ n ka n na forosolu bula i ye free, wo kamma la wo le ye a kindaŋ i ka newolu naati naŋ, anduŋ i ka arenti kuwo fanaŋ meŋ na, wolu faŋo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ne ko, wolu faŋo maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ne ko a daa faŋ koleyaata baake. Wo le ye a tinna moo kana naŋ doroŋ, ɲiŋ fondinkee i ye a fo Suujaa Dama. Anyway, m be a la portali fanaŋ yitandi ali la le, ali si a loŋ jumaa le mu ɲiŋ Suujaa Dama ti. So, therefore, wo Suujaa Dama ɲiŋ, wo le be ɲiŋ masiiboolu boyi kaŋ teŋ. Ok, fondinkewo again, Dramé ndiŋ, Dramé Ba, i si tenteŋ i la kisa doo again. Luŋ ŋa ɲiŋ fo moolu ye meŋ ye a loŋ ko i naata saayiŋ teŋ, puru i si a kalamuta. Tenteŋ, please. Ok, kabiriŋ ŋa audio ɲiŋ moyi, so after n taata Abuko police station. Ok. Ŋa kuwo ɲiŋ explain jee, ka a je ko, yes, another victim meŋ ye a loŋ ko n niŋ a ye ɲoo je, i ka a fo a ye Hassan Fall. This boy, audio kuwo la brother ɲiŋ ne, ka a je ko ate be Mbour le, so niŋ polisolu ye ate ɲini, Gambia polisolu te feŋ ti, niŋ i ye ate ɲini, niŋ a bataata i be, comme ntelu be nte hala le, so kabiriŋ ŋa wo fo police station to Abuko, wolu ko n ye ko, but i ye a loŋ ne ko Mbour be koleŋ niŋ i ko Serekunda. So ka wuli doroŋ ka taa moo ɲini Mbour, so nte te wo ke noo la. But wolu naata n na idea moo dii n na, i ko n ye ko saayiŋ baawo ali moo 11 le, fo moo 12. A ko n ye nte ye meŋ je jee. A ko n ye ko ali taa Interpol, ali a kuwo explain jee. Ok, sorry, hold on again. N ye a je, niŋ ali ɲaa be jeeroo la screen to saayiŋ teŋ, ɲiŋ ne mu fondinkewo ɲiŋ ti, Suujaa Dama. Ɲiŋ ne be ɲiniŋ kaŋ saayiŋ teŋ, niŋ ali ɲaa a je Dawda Ndeŋ doroŋ, ali si katamutandi ke, ali ye a kaabe report kaabe fo la. Ɲiŋ nomba meŋ fele pindiriŋ duuma, niŋ ŋa bundaa yele le, ali be ɲiŋ nomba call la le. Ɲiŋ ne mu Suujaa Dama ti. So, niŋ ali a je Dawda Ndeŋ doroŋ, a maŋ jari ali ye a attack, walla ali ye a kelendi, no, baawo duniyaa kuwo kundiŋ, a be looriŋ saratoolu le kamma. So, ali si kata kata doroŋ, ali ye ɲiŋ nomba kumandi, ɲiŋ nomba meŋ fele pindiriŋ duuma saayiŋ teŋ, niŋ ŋa bundaa yele, i be naa nomba meŋ kumandi la, niŋ i ye ɲiŋ kumandi doroŋ, inshallah, suutoo waati wo waati, i be kaabe fo soto la le, inshallahu. I ye ɲiŋ Suujaa Dama la location o fo a ye. Niŋ a diyaata Mansa Talla ye, wo Suujaa Dama dunta daa wo daa, m be a bondi la le, inshallahu rabbi. Wo le mu, Kamara Ba, Kamara Ba, woto i si tenteŋ, hani kabi. I si tenteŋ, because ŋa lanimiroo doolu je, wolu maŋ a loŋ muŋ ne mu Acrojack ti. So, n ka a firi wolu le ye noo, puru i si a loŋ what is Acrojack. So, i si tenteŋ, i ye a doŋ daamiŋ. Ok. So, kabi m baadiŋ, because CID meŋ be n na kuwolu kunna Abuko, fuloo le mu, fuloo niŋ Jaawankoolu mu sanawu le ti. So, wo koolaa a la musoo baamaa mu Jaawankoolu ti. So, a ka a fo n ye n bitaŋ. A ko n ye ko n bitaŋ, ali be muŋ ne ke la? A ko n ye ko ali taa Interpol, ali a kuwo ɲiŋ explain jee. Ok. Yoo, janniŋ m be taa Interpol fanaŋ, wo fanaŋ ŋa time o taa, because moo siyaata, nte lafita nuŋ 11 people ɲiŋ bee, nte bee taa once together. Ok. Interpol ka kuwo ɲiŋ explain jee. Wow. Yoo, comme yesterday, haa, yesterday n ka kuwo ɲiŋ moyi Ami la ɲaameŋ. Comme doolu maŋ a muta kuu la, because wolu ye a je ko they are lost, they are lost. I lost a kuu la. Haa, wolu maŋ pare ka i la dookuwolu bula puru ka taa continuer. Wolu fed up le, wolu jikala daal. Yoo. So, ok, luŋ meŋ na m be taa Interpol, nte Mohamed Dramé, wow, aniŋ Hassan Fall, ok, aniŋ Modou Mbaye. Ok. Interpol niŋ i ka n na moyi, n na fayiloo be jee le still. Hadi. Headquarter Banjul. Wo le mu tooɲaa ti. Because m be a miira i si n na fayiloo fayi wo ɲaa. I hope so n na fayiloo ɲiŋ be tara la le. Ka a fayi. N taata Interpol, n be n na problème o explain jee. So n na Acrojack olu a valide jaŋ ne la, aniŋ Acrojack olu i saŋ jaŋ ne la Gambia. Ok. So, i ye moolu ɲininkaa, n ko i ye ko Acrojack olu, each Acrojack niŋ i lafita a saŋ na Gambia is 1,500 dollars. Ka a saŋ. One. Ka a saŋ Gambia. Niŋ i lafita Acrojack o saŋ na Gambia, each one 1,500 dollars. A la maximum price, but i si a soto noo wo fanaŋ ye duuma. Wow. Wo le mu tooɲaa ti. So i ye nte ɲininkaa, Acrojack jelu le taata ite bulu, n ko i ye ko 285 Acrojack a wo le taa. So Hassan Fall, i ye Acrojack meŋ taa wo bulu, 400 Acrojack, i ye wo le taa Hassan Fall. Wow. So Modou Mbaye, 500 Acrojack a wo le taa Modou Mbaye bulu. Cha, ta, ta. This man is rich, oh. This man is fucking rich, man, my brother. This criminal is fucking rich. Niŋ i ye a je waati wo waati is enjoying it. Niŋ i ye a la face faŋ juubee, i ka a loŋ ko haraamoo, i ye a loŋ haraamoo ka moo baloo ɲiiɲandi le. Bari ka wo fo de, ɲoo fo i kanta men fanaŋ haramu wo le. Maŋ koyi de. Enjoyment doroŋ ka moo baluu, enjoyment doroŋ, ɲoo je doroŋ ka moo baluu. You know? So, bari meŋ ŋa balafaa warandi, Interpol waatoo meŋ taata jee, ŋa officer moo naani le tara jee, musu kiliŋ, kee saba, niŋ if I could remember. Okay. Yoo, but saayiŋ waatoo ɲiŋ meeta saayiŋ 1 year plus, n ɲinata i too la le. But if I could remember, ŋa moo naani le tara i la office, but i la keebaa be a la own office. Okay. Le, you know? Okay, okay. Wo lemu tooɲaa ti. So, kabiriŋ ŋa na story ɲiŋ fo jee, so Hassan Fadikay ko this boy a be Mbour le. But polisoolu fanaŋ meŋ fo ntelu ye Mbour, komi Mbour la koto, i ko Mbour warata le. So, ka a fo moo be Mbour, so, wo maŋ important. A be daameŋ Mbour niŋ ŋa wo loŋ, wo le important ta. So, ɲiŋ ka ate le nte Mbour le, ate faŋ na a fo la le. Yes, of course, nte laata wo la, because my brother, kabiriŋ wo kuwo keta nte be kuwo ɲiŋ ɲiniŋ kaŋ ne, akuro jaakoolu ɲiŋ, Mercedes Benz o la ɲiŋ gele gele waramaa baa, i ka akuro jaakoolu dundi wo le kono, i ye i samba, a ye i samba Senegal. Akuro jaakoo ɲiŋ na, a maŋ i samba daa wo daa, a ye i samba Senegal. Because akuro jaakoo meŋ, a meŋ kontoota, niŋ wo be Gambia, of course, m be naa akuro jaakoolu je la. Because akuro jaakoo, Gambia is very small. Nte duŋ soo niŋ soo baa te jee m maŋ duŋ daameŋ ka akuro jaakoo ɲiniŋ. The whole Kombo. Haa, bari comme ko n ka meŋ fo ite still, moo a ko ite ko m be Senegal le, Mbour. I ye a miira est-ce que ite moo meŋ ɲininkaa, wo si a la adresse fo ite? Haa. A maŋ a fo nte ye, a maŋ a fo nte ye, I have Hassan Fall la brother le, because wo ka a call WhatsApp le, nte meŋ fele a la WhatsApp number faŋ te nte bulu, a la Africell le be nte bulu. Haa. Haa, a la Africell le be nte bulu, because nte la wife niŋ a ka contact Africell le la. Haa. But 100% a be Mbour le, a be Senegal le, because muŋ ne ye a tinna a be Senegal, a la last bo Gambia, kabiriŋ n taata Africell ka a la number print out, a la last bo Gambia, a gas power saŋ a la musoo ye. Okay. Wo tembo a be 40. 44. Haa, a be 40, kabiriŋ a teyita baa la, a be 40, comme Africell la print out, wo le ye a yitandi ko a gas power saŋ a la musoo ye. Comme kayitoo ɲiŋ te nte bulu, noto a gas power saŋ date ɲiŋ fanaŋ. A bee be jee. Faŋ sa date be fee. Okay. So, wo ye a yitandi ko a be Senegal le, you know? So, okay, m be Interpol, niŋ i ye diyaamoo ke, Interpol fanaŋ ko itelu te taa ɲiniŋ noo la, because Mbour warata le, but ko batu a futa i la keebaa ma. Haa. Yoo, i be, waati meŋ na m be taa pour niŋ i la keebaa ɲoo je, nte maŋ taa jee de. Hassan Fall, aduŋ Modou Mbaye. Haa. Wo le niŋ officer kiliŋ taata i la keebaa yaa pour ka kuwo ɲiŋ fo keebaa ɲiŋ ye. So keebaa ɲiŋ ŋa muŋ ne fo itelu ye ko, moo 11, ntelu moo wo moo ɲanta ko 10,000 dollars le joo la. 10,000 US dollar, Gambia dollars. Haa, Gambia dollars. Wo 10,000 dollars. Ŋa wo joo, comme ntelu moo 11 kono, ntelu le faŋ be a juubee la, ntelu moo 11 kono, ŋa naa je, i ye moo doo permit, wo ye a taa maanoo ɲiŋ ɲiniŋ. Okay. Nte maŋ ke police ti, Hassan Fall maŋ ke police ti, Modou Mbaye maŋ ke police ti, Ami Jaaju maŋ ke police ti, Sumbundu maŋ ke police ti, other people maŋ ke police ti. Police be nte pandemic o bari n taata criminal o ɲiniŋ Senegal. Gambia police le faale, Senegal police le faale, Gambia police le faale. Gambia Interpol, i la Interpol, i la keebaa. That day meŋ be jee, meŋ mu i la keebaa ti, wo le ye ɲiŋ kumoo fo moolu ye. Okay. So, kabiriŋ Hassan naata, aniŋ Modou Fall, aniŋ Modou Mbaye, i ko n ye ko, Dramé, because nte fanaŋ na Wolof maŋ seneyaa baake. Even niŋ i lafita a fo la, fenke naata ka diyaamu English o la, Hassan Fall. Haa. A ko n ye, ɲiŋ kuwo be koleyaa la baake. Ite maŋ ke police, ite maŋ ke police. Modou Mbaye maŋ ke police, Ami Jaaju maŋ ke police. So 120,000 or 110,000, they pay for only permit. A maŋ ke poliisoolu be taa ɲiniŋ na, fo ntelu faŋolu le be taa ɲiniŋ na. A ko n ye ko wo kodoo ɲiŋ motoo sara la. So, n ko a ye ko non, non, nte faŋ, hani nte faŋ fanaŋ te wo kodoo sara la. Saayiŋ ŋa a sara la faŋ ko, transport, i be domoroo meŋ ke la i la, i be laa la hoteloo meŋ to. N ko a ye, moo faŋ si wo understand. But poliisoolu te taa fo ntelu meŋ faŋ be, ntelu meŋ ye a loŋ ko we are victim, ntelu le be taa poliisoo ɲiniŋ. Ari ite maŋ ke police ti, i maŋ police dookuwo noo. So, wo 10,000 o ɲiŋ, i be wo joo la fo wari. Gambia police be cepo la. Gambia police be cepo la. So that mean ite be wo kodoo joo la, ite faŋ ye taa muru kodoo ke, ite faŋ ye taa wolu ɲiniŋ. So ite la wo kodoo joo, wo nafaa le? Exactly, exactly. Wo le ye a tinna ko ntelu saayiŋ ntelu maŋ ka, because ŋa forumoo le yele, meŋ ye a loŋ ko ntelu victimoolu ka diyaamu jee. So moo maŋ agree pour ka kodoo ɲiŋ joo. Ok. N be laariŋ comme ko ɲiŋ boo ɲiŋ, a be ɲiŋ kalama le saayiŋ teŋ, kibaaroo futa la a ma le, ka a yitandi comme ko de, i be ko be a investigate jaŋ. Woto boo ɲiŋ de, baawo Gambia mu banku le meŋ ye a loŋ ko bankundiŋ ne mu. So, tumandoo, maybe nte faŋ meŋ ka diyaamu, a si ke maybe niŋ n maŋ a loŋ walla n baadiŋ si a loŋ noo. You understand? So therefore, atelu meŋ ye a loŋ ko niŋ a tara baadiŋ ne be a bulu, walla i niŋ a be baadiŋyaa la, walla i niŋ a denta daa doolu to baadiŋyaa la karoo la, ali si a kata a ye feeroo bee kata, a ye wandi bagaasoolu murundi, walla a ye i la naafuloolu murundi. Wonto, and then, ate be ke la ɲeejaaroo ti, kaatu n maŋ laa, because moo moo ndiŋ i be ɲinindiroo la banta, i ka lafi le ɲinindiroo ke sotoo ke doroŋ, i te a muru la bankuŋ kaŋ. Yoo, bari niŋ a tara fanaŋ a decide la a be daa doo fanaŋ, problème te jee, a ye sabati jee, a ye faa jee, problème te jee, bari niŋ a tara comme ko, bankoo le meŋ ye a loŋ Gambia ti, m bee be dendiŋ jee le la, aduŋ Gambia ɲiŋ duŋ maŋ siyaa ɲoo ti jee. Fo niŋ i ye tiɲaaroo ke de, i borita de, walla mansa ye i cacandi, i borita. Bari hani wo bee de, niŋ a meeta doroŋ, niŋ wo mansa jamaani banta doroŋ, mansa doo naata doroŋ, a be siyaa la suwo kono le. So, kamma la niŋ a tara Gambia le mu m bee la homeland ti, i niŋ ɲiŋ fondinka ka communicate le, and then is your brother or is your something else in baadiŋyaa, please, ali a fo a ye wandi jooraŋolu murundi naŋ, a ye wandi naafuloolu murundi naŋ, walla ate niŋ ate be duŋ na a faŋo la bankoo kaŋ, a be smoke la le. Anduŋ smoke loo ɲiŋ faŋ, niŋ ɲaandiŋ maŋ je, ɲaa baa be a je la le. Because ite ye moolu taa i ye i fondi i la harijewolu la, walla i la harijewolu i ye i siŋo loo a kaŋ, i funtita taata manee la, ite fee i be safe ne. Bari i maŋ safe, anduŋ niŋ ate faŋo ye i laa, a buka suutoo siinoo noo. Fo i lafita fanaŋ duŋ, i ye i la duniyaa baloo bee ke asylumoo la baŋ? No. A maŋ kummaayaa. So, doolu bi jee, wolu la asylumoo saŋarata baake le. Homeland is the best. Ɲinindirilaa niŋ a ye ɲinindiroo ke doroŋ, a ka taa suwo kono, a taa enjoy with your family. Saayiŋ i be suwo kono saayiŋ teŋ, niŋ kuu keta a la suwo kono, kayira tana, ite le maŋ a bee noo la jee. A be i buloo kono, a semboo be i la, a taamaa be i la, a naafuloo be i buloo kono, bari ite maŋ a bee noo la jee. So, ali a fo Suja Adama ye ko, a be duniyaa daa wo daa ndiŋ. Ntelu ɲaa maŋ tara a la, bari Ala ɲaa be a la le, anduŋ Mansa Tallaa meŋ ɲaa be a la, ali be a naa tila la fo ka a tara victimoolu kaŋ, anduŋ a be naa ke la cause meŋ ye a loŋ ko a be naa ke la kuu baa ti. So, Dramé again, i si tenteŋ. Ok, so kabiriŋ wo keta, a la, nte ka bula kuwo nooma baake le. So a la print out ɲiŋ, because photocopy be nte bulu, original o be police station o to. Ok. One day n naata a jiibee ko, ŋa a je ko this man aniŋ moo doolu ka contact Sénégal. Haa. Wo number faŋ ŋa wo dii Ami Jaaju la le kunuŋ. Ŋa wo dii Ami Jaaju la le, but maŋ meŋ a wo kuwo fo jee, because ate ko a family soto Sénégal. So, but a number ɲiŋ dii wo la, a wolu call. Ok. Wo kono wolu si number ɲiŋ call. Ok. So, kabiriŋ Ami Jaaju ye a number ɲiŋ dii a la family la jee. So, wo la number ɲiŋ call, wolu ko a ye ko ɲiŋ mu company number ti, kana ɲiŋ number call. So, wo accept ka number ɲiŋ call. Ok. So, wo bee ye a yitandi nte la ko this man a be Sénégal le, no? A ka meŋ fo, a ka wuliyaa le fo ko a be Angleterre. Moo meŋ bota prison on the November 20 something, wo be taa ɲoo ɲaadi Angleterre? So, Angleterre passport le be ate bulu. Criminal. A si possible noo fanaŋ de. Wo si bo noo prison bii somandaa i tii. No, no, that is not true. A bota prison, a maŋ feŋke fo a ka moolu kamasa, ka moolu kamasa. Ate niŋ wolu aim bota prison. Wo maŋ aim soto pour ko a be taa Angleterre, no. So a bota prison time meŋ na doroŋ a taata ate nooma. A bota prison, ŋa meŋ, I can remember, maybe I will be a first victim because ate taata on the 10 December. So ate bota prison November. Ok. November. So ite la jiki fee, ite le mu first victim wo ti a ke meŋ na. Nte la jikoo fee, because very close. Ami doolu be, before Ami, a tara ko a kento la, you know. Komi Hassan Fall, to be honest, moolu ɲininkaa waati komi a taa wolu bulu, Ami Modou Mbaye, because nte niŋ wolu le taata Autovol, Interpol in Banjul. Ok. Ok, saayiŋ. Haa. Anduŋ i ye a je, i baadiŋ maalu be jiibee kaŋ ɲaŋ, i baadiŋ maalu, a fanaŋ Dramé ti, no? So, anyway, n lafita ɲiŋ ka daamiŋ, a ye ɲiŋ akuro jaakoori meŋ bee taa, niŋ i ye a calculer dalasoo la, ite fee a be joli bondi noo? Ite ye minnu kalamuta saayiŋ de, ɲiŋ, i ye ɲiŋ meŋ fo teŋ 500, 400, 3, you know what I'm saying? Ɲaata i ye a bee saŋ kodoo la, kaasaŋ kaari, i ye a kiliŋ kiliŋ fenke. Ite la feeroo ke, a be kodoo joli bondi noo la? Komi niŋ a saŋ kodi jamaa, doo nte jaŋ na akuro jaakoori taa, ŋa each one saŋ jaŋ 6 euro. 6 euro. Haa, 6 euro. M be a saŋ na waatoo meŋ 450 pieces ŋa wo le saŋ via Padova, 6 euro, 6 euro. So after ŋa n na own container le wulindi ka akuro jaakoo ɲiŋ kii, because kabiriŋ m be n na buŋo start la, anything naŋ niŋ ta buŋo to ŋa a bee saŋ jaŋ ne, no. Ok. Ŋa a ke container kono, ŋa a kii. So, komi, niŋ a je ŋa akuro jaakoolu saŋ on first place, ŋa akuro jaakoolu ɲininkaa, kabiriŋ n na wife la foundation o ti, ŋa maçon ɲininkaa, a ko n ɲe ko, akuro jaakoo jaŋ, niŋ i be a rent la, 4 dollars le mu, 5 dollars. So, ŋa wo 4 dollars niŋ 5 dollars, ŋa wo le calculate by month. So, n ko batu janniŋ m be a rent la jee, batu nte faŋ ŋa akuro jaakoolu saŋ rek, ŋa a kii. No. Ok, ok. Yoo, but maaloo wo doolu, Modou Mbaye, ate ka a la akuro jaakoolu bondi United States le. United States. Haa, Modou Mbaye ate ka a la akuro jaakoolu, a ye meŋ fo n ɲe, a ka a bondi United States le. But Hassan Fall, maaloo wo a la akuro jaakoolu soto ɲaameŋ, to be honest. Ok, saayiŋ ite fee, saayiŋ ɲinnu bee calcul ɲoo dalasoo la, a si dalasoo joli sii noo? Fo kay fo niŋ moo ye a multiply, because a meŋ na akuro jaakoo taa 400, niŋ i ye a jiibee ko 1,500, 1,500, wo mu 450,000 ne ti. Wow. So, a meŋ na 500 koo taa, niŋ wo calculate, wo mu 550,000 dollars le ti. Wow. So, nte la akuro jaakoo, a wo meŋ taa, niŋ i ye a calculate, wo be taa la 300 and something, 320 something thousand. So, Ami Fall, the same thing, 300 and almost 70,000, because a 290 pieces le taa wo bulu. Yoo, so niŋ i ye kodoo ɲiŋ bee calculate, almost, ɲiŋ moo dammaa dammaa, more than 1 million dollars, up to 2 million. Yeah, it's all 1 million and something, you know. Exactly. Yoo, aduŋ ntelu mu only four people. The other people, the rest part, a meŋ taa, meŋ ye a loŋ ko ate taa bee, a taa bee ti, a 150 pieces le taa wo bulu. So ɲiŋ bee, akuro jaakoo taa ɲiŋ bee to? Akuro jaakoo taa ɲiŋ bee to. Yee. So Gambia diŋo ɲiŋ ti de? Gambia diŋo le mu, a la, a baamaa, a wuluuta Bundung ne, Bundung Borehole, very close to police station. But a la family, a baamaa be siiriŋ Wellingara, Tabokoto Wellingara, Sinama di, Sinama Bala, aniŋ Sinama maŋ jamfa. A la family be siiriŋ wo le to. A baamaa be jee, a la musoolu be jee, diŋ fula be a bulu. Wolu ye a loŋ a be daameŋ, i ka communicate le. Haa, so nte maŋ taa yaa exactly, but ŋa information soto because Modou Mbaye niŋ Hassan Fall, wo le ye a baamaa samba Abuko, Bundung Police Station ne, ŋa a miira ye tili kiliŋ ke jee after police wolu naata wolu bula. They know automatically what is going on. Haa, so family ye a loŋ ko meŋ be going. That day, a bariŋ fanaŋ be jee de, a bariŋ niŋ a baamaa wolu ko jaxalita a la kuwo la baake, because ɲiŋ every time a ka tara suuɲaa programme le kono. So, wo ye a yitandi le ko ɲiŋ maŋ tara Angleterre. Every time ŋa tara suuɲaa problème kono. Because a ka bo sanji 2, wo le ke Mile 2. So ɲiŋ boo mu capital ti de. Ɲiŋ tambita captain, ɲiŋ mu generalolu ti, Mane Kundaŋ fo. Captain lo general ɲaa ko. No. Yodi. No, ɲiŋ mu generalolu ti. Billahi, my brother. So, kabiriŋ a be i la jooraŋ taa kaŋ, a ye muŋ ne dii as evidence? A meŋ dii as evidence, wo faŋ keta, comme a koro jaakoo ta, kabiriŋ n na wife call, so n na wife ye n call, a ko moo doolu lafita a koro jaakoo la, ID card photocopy le dii wolu la. I taata mu ID card photocopy le ti? Haa, ID card photocopy. Wo ID card photocopy fanaŋ, kabiriŋ a naata, n na wife ko ate maŋ laa a la, because ID card ɲiŋ expired, the secondly fanaŋ, nataaloo meŋ be ID card bala, wo maŋ ke a nataaloo ti. Wo ye wo suutee le. But musuyaa la lanfoo kamma doroŋ, a ye wo neenee, because according to, n ka a fo boyoo meŋ be state business o la, wo ko boyoo ɲiŋ niŋ i ye a la face je, a ka ɲaadaa kendoolu yitandi, a niŋ a ka diyaamu i ye ɲaameŋ. So, i ka a muta moo kendoolu le kono, you know. So, a na wife fake wo dulaalu to, you know. Okay. So, niŋ n ka remember wo ID card faŋ maŋ ke a la ID card ti, a la family doo la ID card, a ye wo ID card le taa. Because wo ID card niŋ n ka remember, Yaya Jadama le be wo bala. Okay. So, a la ID card meŋ a ye a dii ite la, a ye i la wife la, Yaya Jadama le be wo bala. Haa, Yaya Jadama le be wo bala. So, i la wife naata wo accept le, a maŋ accept? N na wife a accept, a accept fo a second one o dii a la, a accept le, because kabiriŋ first place le, waatoo meŋ a be 135 wo naata, because comme nte fanaŋ niŋ i ye a je nuŋ n ka a fo ID card naata, because a maŋ ke n na bagaasoolu ka lost, but n na juloo be hadamadiŋo meŋ na, wo le siyaata, because doolu be jee niŋ i ye a joo 21 days, a koro jaakoo ɲiŋ ka naa 40 days te bulu le. So, i ka a fo n ye ko n be i la balance joo la, n be i la balance joo la, i buka naa n na balance joo. So, wo le ye a tinna n ka a fo i ye ko niŋ meŋ be naa la, niŋ ID card original ye a naa. So, bari nte la wife fake wo la, because a la appearing, so, wo maŋ a je noo ko ɲiŋ be ke la moo jawoo le ti noo. So, ID card o ɲiŋ meŋ be jee, a niŋ a ka muluŋ ne? ID card ɲiŋ, i ye a loŋ nte maŋ manoo ɲiŋ je on personal. But kabiriŋ n naata ID card ɲiŋ, luŋ meŋ na n ka taa headquarter, niŋ ID card ɲiŋ photocopy taata jee le. So, kabiriŋ i ye a je, so, wo le ye a loŋ ne ko ɲiŋ maŋ ke ate ti. But n naata a la driving license niŋ a la ID card, doolu be jee a ID card le dii wolu faŋolu la, photocopy, ID card meŋ ye a loŋ ko is value. So, musundiŋ, Ami kumata, Ami ko a ye driving license le bondi a ye. Doolu fanaŋ be jee driving license le photocopy a ye a dii wolu la. Bari saayiŋ, ID card o meŋ a ye a dii i la wife la. Saayiŋ i la wife ye ID muta. ID ɲiŋ be value ni, how value, number one. That time ID maŋ tara value. A maŋ tara value. A ye meŋ dii i la wife la. A maŋ tara value. Haa, a meŋ dii n na wife la. I ye a woro maŋ ke kabiriŋ, a to duŋ, Faransi ŋa la jamaanoo ti. Comme musoolu lemu doroŋ, i ye a loŋ musoo kay, itelu naafita le. So, musoolu doolu, itelu la, comme i ka balafaa baake le. Niŋ diyaamu te i ɲaa doroŋ, i ka confess, wo maŋ koleyaa, you know. I la wife, comme niŋ nte faŋo lemu, i la wife a maŋ ke Dramé ti? No, musoo wo maŋ ke Dramé ti, wo mu Jagana le ti. Jagana le mu. Ŋa a fo Fati Kundankoo loŋ. Jagana. No, Jagana le mu, Jagana le mu. Sarakuloo loŋ kodi? Jagana le mu. Aisata Jagana. Sarakuloo loŋ. Sarakuloo le mu, Basila walla Sarakuloo, yaa wo kay, wo maaboota le saayiŋ. A maŋ ke Demba Kundankoo ti? Original i bota wolu to, boy, ite be siiriŋ Jimara le, Bakadaji. Ay, ŋa ɲiŋ dulaa loŋ baake le de. Haa, i ye a je loŋ ne. Demba Kundankoo le mu original. Ay, a la forefather bota wolu to, boy, ite be siiriŋ Jimara Bakadaji. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. Ndeysaan, a ye kaatoo dii a la bari a maŋ fanaŋ value riŋ. Ndeysaan. No, a maŋ tara value. Wo le mu, ndeysaan. I'm sorry, nak. So, a naata bagaasoolu samba. So, fulanjaŋo fanaŋ, niŋ kayiti kiliŋ naata muru naŋ koteke. No, kayitoo ɲiŋ, because wo already wo be jee le, so the same person ate moo kiliŋ ne naata, because a la ID card ɲiŋ be jee le already, a 135 wo ɲiŋ taa ɲaameŋ. So, kabiriŋ a be 115, 150 ɲiŋ taa la, so, a niŋ kayiti maŋ naa. A wo taa le doroŋ. A wo taa le comme like a la first guarantee meŋ be jee, a la ID card ɲiŋ. Yeah. I tooɲaa la. So, a ye driving license doo ɲiŋ doŋ na. A ye kayitoo dii ite la musoo la, meŋ maŋ tara valueriŋ. I ye a je. So, a ye doo dii doolu la, doolu be a ka valueriŋ ne. So, ɲiŋ ali ye ɲiŋ loŋ ɲaadii de? Ok, ŋa a loŋ ɲaameŋ, because kabiriŋ nte la musoo a naata a la jee, wo ko n ye ko ɲiŋ ne mu. So after moo wo moo, from 11 people, moo wo moo niŋ i ye a la driving license je, wo i ye a la ID card je, i ka a loŋ ko moo kiliŋo ɲiŋ ne mu. Do sa a dammaa le ka taa, a buka moo kii. Waaw. Yes. A dammaa le ka taa ka a la kuwolu ke. Haa. So, a ID card meŋ, ɲiŋ a la ID card meŋ picoo, I mean, a la driving license, wo driving license fanaŋ, a wo le photocopy le ka a dii moo doolu la. So, ate kono moo kiliŋ maŋ a suutee. Biriŋ jikoo la, comme photocopy driving license be valid. I ye a loŋ wo temboo ɲiŋ escrow jaakoo moo buka kuwo koleyandi moolu bulu. Because nte, to be honest, n na escrow jaakoo, a nana maŋ fuuɲaa Gambia. Kabiriŋ 2017 n be business o ɲiŋ kono, bari moo nana maŋ n na escrow jaakoo fuuɲaa Gambia. So, n faŋ nte ka a dii le faŋ, n buka kayiti ɲiniŋ ke. As far as nte faŋ be jee waatoo meŋ, niŋ i be escrow jaakoo taa la, n ka duŋ motoo kono le, niŋ i ye a taa fo escrow jaakoo be taa daameŋ, nte faŋ ŋa a jindi, because n ka wo ke muŋ ne la, n buka lafi niŋ i be escrow jaakoo ɲiŋ jindi la, i ye a fayi, because niŋ i ye a fayi a ka danfi le, doolu be jee buka naa bondi noo a kono, you know. So, yeah, niŋ i ye n na Facebook jiibee, i be a je la ko nte faŋ be escrow jaakoo So i ka a je le motoo kono, because n ka wo ke meŋ kamma puru niŋ i be taa i be a jindi la, i kana a fayi fayi, i ye a taa i ye a landi kuŋ puru escrow jaakoo ɲiŋ, because kuwo le be a la. Hani ko, niŋ i ye a danfi a fayi fayi ɲoo kaŋ, doolu be ka danfi le, so labaŋ i buka naa bondi noo a kono. Wo le ye a ke nte n be jee waatoo meŋ, i be taa daa wo daa, n faŋ ka duŋ motoo kono, niŋ i ye a taa fo jee. Puru wo be fo meŋ be a jindi la, niŋ meŋ ko a be a fayi la, n ka a ye ko no. Doo ye n ɲininkaa ko, i ye a mara ɲiŋ kewo, niŋ a naata naa ali la bitikoo to, niŋ a ye ali ɲaa jiibee doroŋ, a ka a loŋ ne komi ko ɲiŋ na face be ɲaamiŋ, nte ɲiŋ kamma ko n na kuwo maŋ koleyaa, wala n si ɲiŋ ɲaa kuu noo le. Est-ce que i ye wo kumoo bayi le baŋ? Yes, n te wo kumoo bayi la, because muŋ ne ye a tinna n be wo kumoo bayi la. I ye a loŋ Gambia be, i ye a loŋ muŋ ne mu ntelu Gambianolu faŋ na problème o ti. Ŋa kuu wo kuu Ala, Ala, niŋ moo naata a ye kali ke Ala teema de, i ka laa a la le. So, wo mu ntolu Gambianolu la problème baa le ti. Niŋ moo si naa doroŋ a ye a fee ko billaahi wallaahi tallaahi. Niŋ a ye wo fee doroŋ, i buka tambi noo a la because of misilimeyaa ɲiŋ, you know. 200 kayitoo paketoolu, wo le funtita jaŋ de. Na fula ɲaŋ, bari saba ɲaŋ maŋ. Jaŋ mu ɲiŋ doŋ ti. Janniŋ a be a ke la ntelu la, a ye a ke moo doolu la, i ka a fo a ye ko Musa Akro Dia, wo la bitikoo fele opposite. Bari maanaŋ jamaa be kooma jee, bari a maŋ jubori baake le. Opposite Old Yundum police station. N ko maanaŋ jamaa be kooma jee le, kee kana doo be kooma jee, bari a la voice o de ka funti baake le. Wo le ye n bota a daa la, wo mu Nigerian le, wo buka diyaamu kuŋ noo. A fo a ye yere lu dooni bolo. Yeah. Ok, saayiŋ, Dramé, saayiŋ i la suula kuwo be ɲaadii le saayiŋ teŋ ɲiŋ fondinkewo, niŋ Ala taata a ke misaali fee ko i ye a je. Nte kaŋ be suulaariŋ meŋ na. Nte be suulaariŋ meŋ na wo kayi, hani kodoo meŋ be a la, because almost 1 year saayiŋ, a te wo kodoo je noo la, hani a te millionnaire le ma, te wo kodoo je noo la. Bon, n na bagaasoo, n ye a soto, n na bagaasoo i be, n ye a soto normal. N be a fo Ala ye ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yaa, n ye soto. Bari niŋ i maŋ soto, i te wo fo la Ala ye. Haa, hani saayiŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Komi bagaasoo ɲiŋ la talaata, but still I have 150 pieces. Eyaa. No, wo le mu tooɲaa ti. Inshallahu rabbi, no, niŋ a taata Mansa Talla, i be fondinkewo ɲiŋ, a be duniyaa daa wo dandiŋ, you know, i be a je la le. Because ŋa a je ko kumakaŋ ka seeyaa le, a baadiŋolu, wo doolu ye moyiroo ke le ɲiŋ kuwo la. Dramé. Woto so Dramé, janniŋ n bi naa layinoolu yele la, so i lafita muŋ ne la kacaa kaŋ foloo? Aduŋ ɲiŋ ŋa layinoo fanaŋ yele, niŋ kumandiroo fanaŋ keta, ɲiŋ ɲininkaaroo fanaŋ i si doolu jaabi noo kumakaŋ kono. So saayiŋ teŋ, i maŋ i la kumakaŋ ti saayiŋ teŋ, i si meŋ dii noo, janniŋ n be layinoolu yele la. Ok, nte be kumakaŋ foloo meŋ dii la, a maŋ ke politiki kuma ti, a maŋ ke, kono n be mansakundaa meŋ be jee, n be support a sane. But n be Gambia, n be Mondu, n naata this November le, no? November 19. Ok. N muta naŋ jaŋ. But wo ŋa 11 months ke Gambia, 11 months, 15 days n be jee. So daameŋ n cross Gambia la kuwo to, n na mansakundaa, janniŋ i be motoolu saŋ na, i ye a dii party moolu la, i ye a motoo dii n na polisoolu la, i ye n na polisoolu sembendi, yani. So n na polisoolu fanaŋ Senegalese baa ke ka ɲaameŋ, i ye a kooɲaa, because Senegalese la criminalolu niŋ wolu naata Gambia, wolu ka naa Gambianolu nooma, i la criminalolu nooma Gambia. So i niŋ Senegal ye a kacaa, n na criminalolu mennu ka taa jee, i ye i muta, i ye i hand over to the Gambia, because i ka moo jamaa le kumbondi, you know. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti. N baadiŋolu, hani kabi ali si kumandiroo ke noo le, niŋ ali lafita ali daa kafu la ɲiŋ kacaa to. Ɲiŋ namba meŋ feŋ dipindiŋ saayiŋ teŋ doroŋ, ali ye namba kumandi doroŋ, inshallah, ali be moyiroo ke la le, ali si kacaa baake concerning about ɲiŋ issue meŋ be wuri kaŋ saayiŋ teŋ, meŋ keta Suutee Jadama la kirisatoo ti. I ko saayiŋ teŋ, n si kacaa, janniŋ ka call bi naa la. I ko, a to duŋ, niŋ Senegal la criminalolu dunta n na bankuŋ kaŋ, i ka naa le i ye i muta fo jee, i ye i samba, ka a yitandi n na mansakundaa kaŋ ko i ye tiɲaaroo ke. Bari maa nte la criminalolu dunta Senegal, wolu buka taa n na taanoo kamma. Maybe, baawo tuma la meŋ na Senegal naa hanaŋ, maybe Gambia le fanaŋ buka a decide noo ɲanta ka ɲaameŋ to. Baa Senegal ka a decide ka naa fo i ka a fo kuŋ. So niŋ Wala ken kolo ko, comme mansa, a na polisoolu sembenti yani. N na brother, nte, I have many cases in Gambia. Doolu be jee n na kodoo le be wolu la, doolu be jee wolu naata n na bitikoo fanto, i ye n na telefonoo suuɲaa. N ka wo noo fete, moolu naata n na bitikoo taa, n na telefonoo suuɲaa. Polisoolu faŋ motoo te i bulu, nte le ye i dundi n na motoo la ke samba station o to, that criminal. Yeah. I'm sorry for the police guys. Yeah. So secondly fanaŋ, waatoo meŋ nte be taa Africell ka n na print out wolu. Polisoo ka loo le a ka a fo n ye ko paasee te ate bulu, ka taa Kairaba Avenue, ka taa Africell la headquarter. Nte ka n na kodoo bondi n kuŋ, ka paasoo dii polisoo la. A to duŋ, m batu lamba, hello? Fo print out ye print, ka maŋ print. Yeah, Kamara, lamoyi saayiŋ baŋ, ŋa lamoyi naŋ saayiŋ baŋ. Yoo. A to duŋ. Ali niŋ baara, ali la programme be diyaariŋ. A fente be ali la programme jiibee kaŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, ɲiŋ boo ɲiŋ, ŋa a loŋ ne very, very well. Jumaa kiliŋ? So, ɲiŋ Suutee ɲiŋ, a too mu Suutee le ti, a maŋ ke Suu Jadama le, Suutee Jadama le. Haa, bari a la kayitoo to wo le be jee, Suu Jadama. Haa, that is, a tooɲi ne, i ye a tooɲi ne kuntu, but a toosoo be mu Suutee le ti, Suutee Jadama. A wuluuta Bundung ne. Haa. A be siiriŋ Bundung ne. I lamoyi saayiŋ, i lamoyi saayiŋ. Ok. Aha. Haa, Suutee Jadama from Bundung. Haa. A wuluuta Bundung ne. Haa. Okay, because I know the boy, n si a fo ko a wuluuta Bundung, I can say like that. But what he do is so very bad. Yes. Feŋ jawu baa le mu, because moo kana i baadiŋo, hani i baadiŋo mu i baa kiliŋ faa kiliŋo, kana faasaa kalabanteeyaa kaŋ aniŋ barakanteeyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Because moo be ɲiŋ taama wuloo kono, a la naafuloo soto ɲaameŋ, Ala doroŋ ne be londiŋ a la. Yaa maŋ ka ɲiŋ fo. So ɲiŋ be a kata kaŋ ka a la naafuloo tiɲaa wo ɲaama, it's so very bad. Wallahi. Boo ɲiŋ n si a fo ko a wuluuta m buloo le kono, I can say it like that. I know the boy when he was even less than 3 years old. Wow. Okay. Nte faa maŋ taa jee la, that was almost 17 years. Because nte la fintoo niŋ saayiŋ teema is 17 years almost. Okay. Okay. Bari, yeah, a wuluuta Bundung, a wuluuta Bundung ne. Okay. Bundung, Bantaba Street bala jee, a wuluuta wo le to. But after, siyo ɲiŋ wo le ye i siijandi Borehole. But from Borehole fanaŋ, a naata stay daameŋ to fanaŋ, a mama kunda le mu. I can say like that. Wo felenteŋ Bundung, fenkoo bala to, misirindiŋo ɲiŋ be siloo kaŋ. He was staying there. Okay. Okay. Nte be bo la jee time ɲiŋ na, I can say that the boy, boo ɲiŋ na, niŋ ite faŋo ye a je, ite faŋo teŋ kobo. Boo ɲiŋ, he is a very good boy. A very nice also. Before. Very nice boy before. Aduŋ boo ɲiŋ buka diyaamu. Ite faŋo a si naa le ite faŋo fee, i niŋ ali si tara siiriŋ jaŋ, a buka diyaamu, a la diyaamoo maŋ siyaa. Anduŋ niŋ i ye a la face fanaŋ je naŋ, komi n ka a fo ko is a criminal. Innocent face. You will not even think about it. No, i be a miira innocent people. Hani ate faŋo loota i kunto, a ye i demand jaŋ million le, you will give it to him. Because the way he talk, anduŋ, billahi wallahi, anduŋ a la face be ɲaameŋ fanaŋ daal nayi, i te a miira la komeŋ this boy is a criminal. Wo le ye a tinna nte faŋo, when I hear this thing, I was so really surprised. Yeah. I ye a moyi n ka ɲiŋ fo, eh? So I try, wo le ye a tinna I was commenting, n be comment kaŋ nuŋ, n be safeeroo la. So n kumata ko let me try, ŋa kumandiro ke naŋ. I ye a je n ka ɲiŋ fo. But boy ɲiŋ, niŋ i ye a je naŋ, i te a miira la komeŋ. I went to Gambia, that was in 2015, ŋa a la whereabout ɲininkaa. He can play football. He was a very good footballer. I ye a moyi n ka ɲiŋ fo. He can play football. He is a very, very good player. A buka diyaamu. Ɲiŋ ka bel play to. A buka diyaamu. A buka diyaamu. So, nte faŋo ŋa a la kuwo ɲininkaa le naŋ. So, i ko n ɲe ko, because n na dindiŋo le mu, I can say like that. Ŋa a la kuwo ɲininkaa le. I ko n ɲe ko doolu ko n ɲe ko, haa, a taamata le, a ŋa tereŋ teŋ. But all those things is a, komi daal, it's a false allegation. Wo le sukkur. I can say like that. Ɲiŋ ka ɲiŋ fo, a ka ɲiŋ fo is something true, komi n ka a fo ko a be England le teŋ niŋ teŋ. He was using even an Italian number. How? I ye a moyi n ka ɲiŋ fo. Even an Italian number, he was using it as a, how to call it? This is an Italian number jee, sooma, it's a England number jee. You would think that this guy, no, he is in Sweden or something like that. And after that, nte ye a la kuwo ɲininkaa, n naata investigate, so i naata a fo n ɲe he was in Mile 2. Yeah, he was in Mile 2. So, because n na dindiŋo le mu naŋ, to be frank, hama. But moo kana moo faasaa baataroo kaŋ. No matter it is. I ye a moyi n ka ɲiŋ fo i ye. Haa, hani baa kiliŋ paa kiliŋo le mu, kana faasaa baataroo kaŋ. Because a ye ɲiŋ ke teŋ, a maŋ beteyaa, a maŋ beteyaa, muumee kele. Tubaabu jaŋ n bee ye a loŋ ne n kana naafuloo soto ɲaameŋ. Yankankatoo niŋ jaraboo niŋ bataa ɲiŋ bee bi jaŋ. I ye a moyi n ka ɲiŋ fo. So ite ye tara siiriŋ suwo kono, niŋ a maŋ ke feŋ ti ka moo kamasa teŋ, this kind of thing. It's so very bad. I really feel it. I really, really feel it. But niŋ wo nteŋ, I know the boy. Hani n be laariŋ ne niŋ i ye n tete, niŋ i ko n ɲe ko a fele nte, jumaa le ɲiŋ ti, n si a fo i ko ate le mu. Almost 17 years, I can say like 17 to 18 years, n maŋ a je, because n na fintoo niŋ saayiŋ teema. I used to go and come, but n maŋ a je. But hani n be laariŋ daal, i ye a la netaaloo dundi daameŋ doroŋ, ŋa a je. Wo le ye a tinna n na comment niŋ ko, it is a Sute or Su Jadama. Su Jadama. You know, I know the boy very, very well. I know the very, very, very well, you know. Saayiŋ ite si muŋ kata kuu le ke noo saayiŋ teŋ, fo n be ɲiŋ bo, n si a funtindi noo ɲaadii le? Okay, nte what I can do. Okay, a keta ɲaa wo ɲaa, nte fanaŋ I will try all my best. Thank you. But okay, yeah, ɲiŋ number fanaŋ be buloo kono doroŋ. Anything we can keep linking. Inshallah, ŋa information soto doroŋ, n be kuutiyolu inform la ka a yitandi i la, kuwo be laariŋ ɲaadii le. Fo teŋ. Exactly. Anything. So I will try my best. A keta ɲaa wo ɲaa. Okay, we can try a link. Nte fanaŋ any information I got. So a keta ɲaa wo ɲaa, yes. Yeah. Because ŋa a la scenario moyi le, this kind of things, he is doing this kind of things, you know. Because I don't know Mile 2 fo siiɲaa fula baŋ, I don't know something like that. But even those, niŋ a be Mile 2 fanaŋ, n ye ɲiŋ fanaŋ fo, komi a ka sukuroo ɲiŋ dundi Mile 2, I was in England or Sweden or this and that and that. At that time, he was in Mile 2. Yeah. So, yeah, wo le mu nte la contribution. But anything that, this is my line, hama. So, a keta ɲaa wo ɲaa, we can share more information. No problem. This is, i la number WhatsApp le fo direct line? Okay, now this one is direct, but after maybe, okay, n be safee la duuma le, but after that, so I will send you another number. No problem, no problem, no problem. That's kind problem. Okay. All right, abaraka baake. All right, okay, okay, abaraka baake. And then, wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti, i ye a je, wo le ye a tinna ko Gambia dooyaata baake le. I ye a je, saayiŋ identity aniŋ address be funti kaŋ domandiŋ domandiŋ. I ye a je a ko ate le Su Jadama wo le be a la fenkoo to, i ye a je, no, so moolu ye a loŋ ne plenty. Dramé Ba. Dramé Ba. Dramé Ba, i tuloo be a la, fondinkoo meŋ ye kumandiroo ke saayiŋ teŋ. A ko ɲiŋ wuluuta a buloo le kono. Yes, n tuloo be a la. A ka daameŋ fo exactly a wuluuta wo le to, because nte fanaŋ na investigation ke jee le, but saayiŋ teŋ right now a be Wellingara opposite cinema. A baamaa be wo le to, a la musoo be wo le to, a bariŋo, a faamaa wo faata le. Amin Allah. Wo le mu tooɲaa ti, no, wo le mu tooɲaa ti. Kabiriŋ i ye a faamaa la saŋ fo, i baloo maŋ faa dindiŋo ye baŋ? N baloo faata, because nte fanaŋ meŋ fele teŋ, n faa banta. A faamaa faata le, i ye a loŋ dinkendoo ka dinkuruŋo wuluu le. So, duŋ kuruŋ fanaŋ ka bo duŋ kendoo bala le. So, comme Bo maŋ ke moo kendoo ti, but a si ke noo a la parents wolu moo kendoo le ti, because kabiriŋ i ye a baamaa faŋo samba, a ye wo le fo, a ko a la wuluwo, fo a nimisa la a la wuluwo meŋ na, because a maŋ moo diyaandi. Haa, saayiŋ kabiriŋ i ye a faamu a la ɲiŋ saŋo fo teŋ, fo i bolo maŋ faa ye baŋ, pour que i ye a fo i la bagaasolu ma? No, n baloo maŋ faa, ka n faa bagaasoo, because nte fanaŋ ka family le balundi n na bagaasoo la, n ka moolu faŋ balundi mennu maŋ ke family faŋ ti. A ye duwaa ke doroŋ, ɲiŋ doo ye duwaa ke doroŋ, bari maa ke yamfa rek. Haa, n maŋ yamfa n na bagaasoo la. Ba duwaa ke wo fele, wo fele. Faama, Ala mu neema niŋ kafari ke la a ye, ka a la kaburoo noora, ka a la kaburoo yiriwa, ka yanka kaburoo na, yanka ne ba jannatu firdaus koo ke n na bee, aniŋ misilima sawante furee muumee bee. N ka wo duwaa le n na sali wo sali, n ka duwaa misilima sawante furee bee, même family ti, meŋ maŋ ke i la family, as far as, ba Ala wo le ko, innamal mu'minuna ikhwa. Ikhwa, ok, wo loŋ tooɲaa ti. Misilimoo bee baadiŋ kiliŋ ti. Misilimoo bee baadiŋ kiliŋ. So, wo le mu kumoo ti, ndeysaan, i la kumoo saata baake, no, i si duwaa ke, i duwaa ke, n doo fanaŋ diyaa faamaa la, ŋa a je n duwaa futa la ma le. Ndeysaan. Mansa Talla niŋ a faamaa jeeri ɲiŋ kuwo faŋo la, ka a yitandi comme ko, i diŋo de, i be a la case le kaŋ jee de. Bari a ye meŋ na bagaasoolu taa, a felenta duwaa ti, duwaa kummaa, a futa ite ma, neemoo felenta i ye, a diyaa la jee. A kummaayaata baake le. Woto, hani ka bii de, ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, inshallah, suutee jee, a be funti la le, suujaa dammaa lemu, suutee lemu baŋ, driving licence niŋ kaatoolu miŋ keta ID card expire ti baŋ. A ye ɲiŋ bee ke le, i ye a loŋ faŋ suutee, so that mean, suutee ɲiŋ ne ka a la dookuwo taa, occupation ti daal. Because a ye moo meŋ damba ɲaakuu ɲiŋ kono, so a fanaŋ ne ka a dookuwo ti. A fanaŋ la dookuwo ti, because niŋ i ye a je a taata Mile 2 ɲiŋ, the same Acrojack problem. A maŋ ke any other problem. Acrojack problem, but thank God, a wo Acrojack wo waafi Gambia jee le. A ye ko saayiŋ ko loŋ ŋa funti banta saayiŋ. Ko i ka muta le. Wo kenda, so, a ye ntolu taa, a ye i samba Senegal. Ate le wo bee loŋ lastly le. Hello? Hello? N ko ate le wo bee loŋ lastly le. Hello? N ko ate le wo bee loŋ lastly le. Haa, ŋa wo bee loŋ lastly le, ŋa wo bee loŋ lastly le, waatoo meŋ n bulata kuwo nooma pour ka a la kuwo ɲini. So n naata a je ko ɲiŋ maanoo ɲiŋ ne mu a la dookuwo ti, a bo kaŋ Mile 2, a 2 years le ke Mile 2, the same problem. Yeah. Haa. A la family fanaŋ ŋa a fo le ko a buka bo problem o kono, a baamaa faŋo fo le moo meŋ taata a baamaa yaa, kabiriŋ a baamaa ye naa, i taata Bundung police station, a ye wo le fo. Kono bo ɲiŋ a buka bo problem o kono. Kono bo pour que i be a explain kaŋ ɲaameŋ, according to n na wife, bo ɲiŋ a la face i te a je la ko i ye a muta moo kuruŋo ti, no. I tooɲaa la kay m baadiŋ. Ɲiŋ fanaŋ naata saayiŋ wo le kaŋ, ka a yitandi ko tooɲaa. A ko hani nte faŋo niŋ a be n taa, a si 1 million taa m buloo kaŋ. Niŋ a be m bulu. Woto i ye a loŋ faŋ i la wife, exactly, i la wife maŋ taŋ woto i ye a loŋ faŋ. Exactly, exactly. N ko i ye a loŋ faŋ woto i la wife maŋ taŋ. No, a maŋ taŋ, a maŋ taŋ, because nte te Gambia, aduŋ m be business o ɲini na, ate le ka n na business o ɲini. Nte la bagaasolu bee niŋ n ka boutique o faŋ soto, Jurumariŋ na store kono, n ka a ke online, n ka a ke online le ti, black market, so the other media, so n ka client o soto mennu ye a loŋ ko i ka naa bagaasolu saŋ n na store kono le. But no one, n maŋ any mistake soto jee. Ok. Wo lemu tooɲaa ti. Saayiŋ woto hani kabii de, n baadiŋolu, n be tuloo ye Kamara la kumoo moyi le. Hani kabii de, niŋ meŋ ye chance soto pour ka wo loŋ tooɲaa ti woto. Haa, bari i si Ala tentu, n ko i ye Kamara. I si Ala tentu. No, a fo n ye Dramé Kanji Santa Fa. Dramé Kanji Santa Fa Banjul Mansa. Hani, donc, Sane kundankol, Sane kundankol la morol. Nda fito kundankol. Allahu akbar. Mane kundankol wol, Darame kundankol, nte faŋ ɲanta ɲiŋ kili la duŋ de. Suutee maŋ ɲanta ɲiŋ kili la de, nte ɲanta ɲiŋ kili la de. Joni ta ko kan ko te faŋ ɲini na, i faŋ ne be a muru jaŋ na. Dankuto meŋ be n teema. Yaa. Wo loŋ tooɲaa ti, wo loŋ tooɲaa ti. Inshallah, niŋ Ala Mansa Talla ye, Mister Dramé, kuwolu be funti la, niŋ Ala Mansa Talla ye. Woto hani kabii de, ŋa a je comme ko kacaa jamfata silaŋ. Moolu lamoyiroo ke le, and then moolu siyaaroo ke le. Woto hani kabii de, saayiŋ ite si muŋ ne soto noo, i la last kaatoo de si meŋ dii noo saayiŋ teŋ, janniŋ m be laamiŋ soto la. Ok, nte ke si meŋ soto noo jee, barikoo laa moolu kaŋ. Inshallah. Comme like, for example, Ami Jaaju, a wo, a meŋ ke wo la, moolu le naata a laata wo la, a ye a la bagaasoolu dii a la, komi a ka a la family balundi wo la, kono nte faŋo taata n bagaasoolu ti. Yoo, saayiŋ i ye a loŋ niŋ wo kasaarata saayiŋ, moo jamaa le be naa confidence soto kono ke ka bagaasoo dii wolu la, i ye a loŋ wo le opportunity tiɲaa la. Moo doolu fanaŋ be business o la, meŋ ye a loŋ ko wolu doolu be jee i la brother le ye i bula business o kunna. A si naa promote bee niŋ i la family teema. So, kono a jikoo le tiɲaa, jikoo duŋ niŋ wo tiɲaa pour ka a dadaa koto ko a ka koleyaa le, fo niŋ a maariyo keta liimaaniyaa moo ti, no? Wallahi, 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 wallahi. Yoo, so, moo moo le moo ti, kabiriŋ Gambia baŋ fo Senegal baŋ, niŋ a tara ko moo moo ka n be daani la Ala kamma, kiilaa kamma, niŋ i ye a suutee jaa dama je, a maŋ ke suu jaa dama ti. Komi a la kayitoolu be la, komi ntelu la mansakundaa la problème ti, mi, a to duŋ, Mane Kunda. Because moo meŋ ye a loŋ ko a mu suutee ɲiŋ jaa dama, suutee jaa dama. Saayiŋ why ali be a allow la false identity dii moolu la. As far as niŋ a wuluuta family ye a too meŋ dii, wo ɲanta tara la birth certificate. Aduŋ boyoo wuluuta 1990, a wuluuta wo saŋo le. Doo ke la ɲiŋ ti. Doo ke la ɲiŋ ti. 1990, a wuluuta wo saŋo le. Very young boy. So, komi n na mansakundaa fanaŋ ɲanta barikoo laa la moolu kaŋ, because hani last 2 days, 3 days ago, niŋ police be diyaamu la, a ko n ye ko Mohamed, criminal siyaata jee, a ko n ye saayiŋ na bee be faariŋ, a ko niŋ i taata moolu arrest faŋ. Niŋ i naata atelu moo fula moo arrest, niŋ a naata niŋ a ko joojoo ye ko a ye n buutoo le, i ke alimaani. N ko a ye ko wo maŋ ɲaŋ ke la, hani tubaabuduu jaŋ niŋ polisoo lafita i arrest la, i lafita ka defense, i be i buutoo i la feŋ te bo la jee. Oh, it's everywhere. Polisoo niŋ a ye i arrest, as far as a la dookuwo le mu, a ɲanta ka surrender. So, court le be kuwo be decide la. Bo saayiŋ niŋ i ye a semboo dii ko democracy, so, i ye a semboo dii moolu la saayiŋ teŋ. Polisoo be taa moolu arrest la, i be i baanaŋ na, i be i buŋ na beroolu la, i be kumanooriŋ fo la. Saayiŋ a meŋ wolu be naa concentrate noo le dookuwo la baŋ. A be koleyaa le. A be koleyaa le. So, wo le kabiriŋ n na kumoo foloo dulaa, n ko n na mansakundaa ɲanta polisoolu empower la le, i ye polisoolu la right dii i la. Moo wo moo niŋ polisoolu lafita ka i arrest, because hani last time n be scene doo lamoyi kaŋ. Polisoolu niŋ i naata ko a be i arrest la, a right soto le ka i arrest. So, a ɲanta charge meŋ a be i charge la meŋ na, court le be a decide la whether you are innocent or you are victim. Okay. Or you are guilty. Yoo, but saayiŋ niŋ i ye a je suuɲaaroo warata Gambia, suuɲaaroo warata Gambia, because polisoolu ko democracy, polisoolu ye a la waatoo ɲiŋ buka ke jee. So polisoolu buka haaɲi ka moo arrest, ka harass, niŋ i be i arrest la, i be i arrest la with peaceful. So niŋ i sonta wo la mu, niŋ i maŋ soŋ, i ye kuwo koleyandi i bulu. Aduŋ itelu te haaɲi noo la action taa la pour ka i arrest, comme like, ka i force. Wo le mu, wo le mu. So, be security lampundi la Gambia, you know? Wo le mu tooɲaa ti, a kumoo saata baake. Woto Dramé, inshallah doroŋ, ŋa a je le ko moo jamaa fanaŋ, you know, wo doolu maŋ lafi ka i la identity funtindi santo foloo. Bari ŋa a je, moo jamaa fanaŋ ka signaloo dii duuma ko after niŋ i be kacaa la. So, therefore, wo kamma la, ntolu fanaŋ be kacaa la le, tuma doo fo olu si loŋ ke noo ɲiŋ maanoo la. Kaatu moo doo ka a fo ko i maŋ lafi ka call ke, ka funti naŋ media la kaŋ ɲiŋ, moolu si a funtindi noo le, walla i maŋ lafi wo ɲaama. So, i si afeeroo comme ko, you know, niŋ i be kacaa la duuma le, inshallah. And then, something sink in my mind that, you know, they know this man actually. You understand? Woto ŋa lamoyi ɲiŋ kumandirilaa fanaŋ na baŋ, i lamoyi, ŋa lamoyi na. Okay. I lamoyi foloo. Hello? Kuma kiliŋ adjust la jee. This boy also, i ka naa Gambia na. No, no, foloo, hold on, hold on foloo. Hold on foloo, hold on foloo. Hold on foloo. Hello, salamu alaikum. Salam, a be ɲaadi? M be jaŋ doroŋ. Yoo, koto ante. Awa, tana dinte. Yoo, nte mu Sarakulo le, m be Jaamal le, n ka i la programme de lamoyi teŋ. Ok. Programme ɲiŋ diyaata n ye baake, bari problème miŋ be Gambia, nte every 3 months nte ka taa Gambia. Hade. Bari programme be Gambia be ɲaameŋ, a la jakaloo warata baake le, because moolu ka i la feŋ, niŋ i taata police, i ye a fo ko a dunta teŋ, a fintita teŋ, niŋ i ye a bula, niŋ i naata meeta, muso ka i la moto waasi le, Range Rover, a ye m manene le, ka m manene ko ŋa moto dii a la, a ye a waasi. Hade. Ŋa n na moto dii a la, a too Tarawale, a ko too Tarawale, a be Bakau le, i ka a fo a ye fenke, Pa Tarawale. So moto ɲiŋ, a ko yaara niŋ moo le ye a fo, moto ɲiŋ a ye n manene, n ko a ye ko, ok, saayiŋ niŋ n taata Jaamal, n be moto doo kii la naŋ. Hade. Saayiŋ ɲiŋ doo i te si ɲiŋ waasi. A taata moto taa n na suwo kono, a ye moto waasi, biriŋ a ye moto waasi, a ye moto taa, niŋ ka a waasi, a maŋ taa 1 week la. So nte ka moto, Range Rover le mu ɲiŋ P38, nte ŋa moto dii a la 250 le la. Ok. A ye moto waasi 400,000 dollars. Ok. Nte le, nte la kodoo, ate la kodoo, a ye a bee le fenke, bari bu domo. A taata a la haajoo la. So, police, bari waati wo waati, niŋ moolu taata kooti, i ka a fo le, i ye a adjust le, i ye a adjust, i ye a adjust. Gambia tiɲaata le. Ɲiŋ maarii meŋ be diyaamu la ko i ye a la feŋolu taa, kuu kiliŋ ne mu doroŋ, nte be Ala daani la, Ala maa a buloo yele a la feŋolu kaŋ, aniŋ suŋolu be jee, parce que saayiŋ meŋ be jee, Mile 2 saayiŋ, Mile 2 faŋo le tiɲaata. Niŋ moo taata Mile 2, a te sila la koteke, ka soola koteke. Because jee, niŋ i lafita ɲaamoo la, i ka a saba ɲaama le, niŋ i lafita sila réseau la, i ka a saba ɲaama le, feŋ wo feŋ. So, saayiŋ silaŋ kuu te jee koteke. Moo ɲanta sila la kasoo, bari saayiŋ silaŋ kuu te jee koteke. So, m be muŋ ne ke la, fo ŋa Ala daani de. Ok. Yeah, i lafita ɲaamoo la, i ka a saba jee. Naam? I lafita ɲaamoo la, i ka a saba jee. Ɲaamoo meŋ be Mile 2, a maŋ tara banta. Ɲaamoo meŋ, nte ŋa kari kiliŋ ne ki jee, because ŋa problème diŋ ne soto Gambia. I fanaŋ taata jee? Nation. Haa, ŋa kari kiliŋ ki jee le. N si a fo 22 days. I fanaŋ saba jee? Haa, nene problème o le soto. So ŋa 22 days ki jee le. Bari ɲaamoo meŋ ka saba jee, a nene te saba la banta faŋ. Billahi. Nte faŋo ɲaama seeroo ɲaa ka kundi melu bula nte la. Nte luŋ wo luŋ niŋ, billahi. Hakala diyaadi. Haa, nte saayiŋ ɲiŋ naata banta le bo, bari kasoo faŋo kono ɲiŋ ɲaamoo ka saba teŋ. It's too much. Haka ka diya, a diyaa ne ka i kuŋ dimi fo ka i kuŋ fenke? Naam? Ɲaamoo ɲiŋ na diyaa le ka i kuŋ fenke fo? Haa, ɲaama seeroo, niŋ ɲaama seeroo dunta nte la, a ka n kuŋo le dimi. Ou bien niŋ moo ye doloo miŋ nte, niŋ a diyaamuta n ye, a ka n kuŋo le dimi. So ko, wo kundimoo ɲiŋ, i ka wo like le fo? Haa? Seeroo meŋ ka duŋ i kuŋo la teŋ, i ka a like le fo? No, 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 no. Ko a la seeroo ɲiŋ ne ka kundimoo bula nte la. M buka lafi a la. Ok. Ite buka lafi a la, wo loŋ tooɲaa ti. Wo duŋ ko, wo duŋ ka tuloo be a la, ko hani, i ko Mile 2 saayiŋ, ko i ka ɲaamoolu bee waafi jee. Taamoo seeroo, ɲaa kiliŋ doroŋ, tiloo kono, nte buka soto la koteke. Seke bamma do, seke bamma do. Yeah, n ko wo le kandi de. Gambia be ɲaameŋ kotooma, Gambia be saŋara n be a ke la de. Ɲiŋ suŋolu niŋ ɲiŋ fenkoolu, criminalolu. Saayiŋ i maŋ sila le fereŋ, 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 fereŋ. Niŋ i ye a samba, i ko a ye right soto le pour ali ye a bail. Niŋ ite ye a samba, doo ye taa bail. Niŋ ite, nte ɲiŋ problème meŋ fo i ye teŋ, almost a ye moo meŋ na moto domo, a siyaata moto luulu ti le. Wo fanaŋ be luwolu kaŋ jee. Haa, moo bee ye a loŋ ne, because a too mu Pa Tarawale le ti, a be Bakau le. Moo, niŋ i ye moo ɲininkaa, i be a fo la ŋa a loŋ ne. Criminel baa. Iya. Ok. Woto, wo mu tooɲaa ti, kumoo saata baake, no? Yeah. So, i maŋ a je la, niŋ wo siifaa ke la, niŋ ite kamfari, i taata kuu doo ke, i fanaŋ ye duŋ problemoo kono. I ye a understand le. Bari ŋa a loŋ, a labaŋ na wo le la. Wo lemu tooɲaa ti. Janniŋ i be a dii la poliisoolu la, ite saŋo bondi a bala. Waaw, wo lemu tooɲaa ti. Because ɲiŋ problème siifaalu te, n ka meŋ fo i ye, nte taamata le. Afrika, n maŋ taa Cap-Vert le, aniŋ Guinée-Bissau, n nene maŋ taa wolu to. Bari n ŋa Afrika bee taama le. Ɲiŋ problème siifaa le keta nuŋ Liberia, ɲiŋ problème siifaa le ye a tinna Liberia la keloo naata. Ɲiŋ problème siifaa le ye a tinna keloo keta jaŋ Sierra Leone. Ɲiŋ problème siifaa le ye a tinna keloo keta Congo Kinshasa. Billahi. Anduŋ i ka meŋ ke poliisoo la, wo fanaŋ maŋ ke right ti. Poliisoo ye a la, a be a la dookuwo la, niŋ a wulita, a taata i arrest. Wuli i ye a bula noo kaŋ. Because i ye kuu le ke, niŋ wo nte, poliisoo te taa boyi la i kaŋ ka taa kuu doo ke, fo wo nte. I ye a loŋ jooraŋ te, i maŋ jooraŋ le soto, wo le ye a tinna doolu bi jee ka poliisoolu feeyaa. Bari niŋ jooraŋ be i bulu, poliisoolu feeyaa la. Billahi, wallahi, tallahi. Jooraŋ te i bulu. A jiibee ɲiŋ ka meŋ futa ko fa, ka fa la ka i poliisoolu bila motoo kono ka i samba. I ye a loŋ jooraŋ te i bulu. Jooraŋ te i bulu, billahi. Poliisoolu la kuwo ka nte balafaa baake le. A wala baake, billahi. I ka nte balafaa baake le. So, anduŋ moo miŋ ye a loŋ ko fanaŋ niŋ a maŋ a la full uniform soto, a maŋ a la full jooraŋ soto noo, haa. A te dookuwo ke la, a lafita dookuwo ke ɲaamiŋ. Ali ŋa, i ye a jiibee tubaabuduu jaŋ, poliisoolu ka joo meŋ soto tubaabuduu, haa, ɲiŋ force doolu buka a soto noo. Ko poliisoolu dookuwo siyaata baake le. Hani moolu keleta police, hani moo sunso police, hani ko niŋ police. Woto wolu ɲanta ke la full tack. Wala fo ɲanta ke la full tack. Kuu saba le bi jee, ɲanta poliisoolu maakoyi la wo la le. Wallahi. Kuu foloo, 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 wo le mu jooraŋo ti. Kuu fulanjaŋo, i ye i la salary lafaa, i la tala, i la tala, baake. A ye lafaa kendeke faŋ. Kendeke. So niŋ wo keta, poliisoolu fanaŋ be i la dookuwo ke la le. Wallahi. Ite giriti le, i be dookuwo ke la le. So wo le mu, so, n be ko n be alu kontoŋ na, aniŋ moo wo moo be lamoyiroo la, n be alu bee kontoŋ na, n be alu bee jayi la. Abaraka baake, abaraka baake. N be duwaa ke la ali ye siimaayaa baa niŋ jaata kendeyaa la, aniŋ harijee firimbaa la, aniŋ labaŋ ɲiiɲaa la. Abaraka baake, abaraka baake. N be duwaa ke la ali ye, Ala kana n bee ke tuŋaa furee ti, Ala maa n bee ŋa sayi n lafita sayi la waatoo meŋ na. Amiin Allah ya Rabbi, amiin Allah ya Rabbi. Amiin Allah ya Rabbi. N naata meŋ ɲini, Ala maa a bee sooneyaa la. Amiin Allah ya Rabbi. Amiin Allah ya Rabbi. Inshallah, abaraka baake, n be kari la i call la le, i ye a moyi. Inshallah, kuuta ko moyi no, inshallah. Thank you, abaraka. Abaraka baake, abaraka baake. So duŋ, Dramé. Naam. Yoo, Dramé, lamoyi foloo, moolu ye n text, ka a fo diyaamu la n ɲe kulloo kono, but n ŋa a ɲiŋ moyi 5 minutes, because ŋa a fo ɲiŋ fanaŋ a loŋ ne baŋ maa loŋ. 5 minutes na n ye diyaamu, bari a ka maŋ lafi a ye funti feŋ koto no. Okay, no problem. Yeah, 5 minutes na. Okay. Disconnected. Smartphone connected. Hari premio 1000 US dollar, wo be jee, euro fanaŋ taa be jee. Bon, ke buka fonko moyi Gambia QNet. Ke nama programme moyi. Wa moo meŋ kasaara fa. Disconnected. I ka box le be jee, i ka wo le yele. Maaji, maaji, nte ŋa ɲiŋ ne gaɲee. Ŋa ɲiŋ gaɲee siiɲaa saba. Jaŋ dollar. Dollar. Ŋa dulaa doo, wo mu euro ti, ŋa wo gaɲee siiɲaa kiliŋ. Ɲiŋ dulaa doo, ŋa wo gaɲee siiɲaa fula. Dollar, dulaa doo US dollar, dulaa doo euro. Smartphone connected. No, it's not true. 55,000, 5,000 more than euro. Dollar. 3,000 dollar, 2,000 euro. A to duŋ. Kamara, Dramé. Naam. Fondinkoo moo fula niŋ i diyaamuta saayiŋ teŋ. Yaa, wolu fanaŋ ye i loŋ baake le. Yes. Wolu fanaŋ ko, inshallah rabbi, ɲiŋ deesoo kono doroŋ i be update la. So, bari i maŋ lafi ka diyaamu baake, kabiriŋ ŋa picoo saayiŋ kaŋ seni fanaŋ koteke. Haŋ ka, i ko i ye i loŋ ne. Domandiŋ faŋo te. Ok. So, anyway, saayiŋ kubandiŋo to fanda kaŋ doroŋ. So, ŋa meŋ fo i ye doroŋ, anything doroŋ, you can let me know. Inshallah. No problem, no problem. Yeah, so woto Dramé, saayiŋ woto saayiŋ n si a ke teŋ because aniŋ minnu fanaŋ ye n safee duuma. After minnu fanaŋ kiliŋ kiliŋ moyi la le, inshallah, niŋ n fiitita jaŋ. A ka ɲaaɲaa doroŋ, n be a bondi la kuu kalama le, inshallah. N be a call batundi. Yeah, yeah, problem. Amina. A ye moo kay, moo be natoo meŋ ti jee, because a moo jamaa le kumbondi. Wo lemu tooɲaa ti, no. Yeah, so ŋa a miira nte wo kay, moo be a moo ko, niŋ kodoo meŋ taata, because a la family be ɲaameŋ ko kodoo be joo, a te wo ke noo la. Bon, niŋ i ye i la bagaasoo soto safely, a bagaasoolu waati. Yeah, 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 yeah. Ko a be bagaasoo ɲiŋ rent kaŋ ne. Moo si bagaasoo soto noo ɲaameŋ. So, ntelu be wo le ɲininkaa. But kodoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko 1 year, 1 year rent, meŋ ye a loŋ ko Akro Jaako be taa wuli fula niŋ feŋ. So, m maŋ a miira suwo be joo noo. No, wo lemu saayiŋ, inshallah, saayiŋ ŋa atolu, ŋa a fo ɲaameŋ saayiŋ, ŋa atolu bulu kono saayiŋ doroŋ, inshallah, because moolu bi jee meŋ ye a loŋ ko, doo faŋo bi jee, wo ko n ye ko doroŋ, lamoyi. Wo ko ŋa faŋ, i dunta la wuluu faŋ domandiŋ faŋ bari. Anyway, saayiŋ a ko n ye ko, I know what to do. Inshallah. Understand? Okay. So, aduŋ ŋa information o fanaŋ soto le ko a ka naa Gambia, a ka tara hoteloo le to, niŋ a naata special taxi le be a bulu meŋ ka a samba hoteloo to, niŋ a niŋ a la wife ɲanta ɲoo je la, i ye ɲoo je, after a ye a muru Senegal. Wo le ye a tinna a ko a be Angleterre, wo kay, wo fake. You see, well, it's not true. Wo mu fake le ti. Woto problem ti jee. Wo mu fake le ti. Woto problem ti jee, Dramé. I ye a faamu le? Ok. Woto saayiŋ, woto n si a ke ɲaameŋ, Dramé, fo teŋ. Woto nte fanaŋ be ali bee tentu la, moo wo moo kera moo jana, moo wo moo ka follow, atelu meŋ bee be jee platform ɲiŋ to, n be a fo la ali bee congratulations, thank you so much. Because ali la dookuu kendoo la, as far as ɲoolu maakoyi le mu, banku dookuwo le mu, ɲiŋ fanaŋ banku dookuwo le ti, because niŋ bankoo be safe, banku le mu ko Gambia, because Gambia yiriwandi very easy. Because nte kabiriŋ ŋa ɲiŋ Akro Jaako soto meŋ na business la, ŋa gardenoo le saŋ. So, moolu be m bulu jee dookuwo la, moo jamaa be jee be dookuwo la, i ka la family le. So, naata ɲiŋ kuu siifaalu ke teŋ, a ka moo faŋ silandi moolu la. So, nte te taa noo la ɲaato. Komi like, sunu moo bee ka a fo jaŋ ɲaameŋ, mansa buka ɲiŋ moo bee employ noo. Ok, wo lemu, ŋa a je dookuu saayiŋ teŋ. Bari a kun, connection a kuntuta le. Yeah. Aha, teŋ teŋ. So, ntelu banku diŋolu dammaa le ɲanta ɲoo maakoyi la, because Ala daa le na condition maŋ kaaɲaŋ, aduŋ na condition te kaaɲaŋ na, pour ka dookuwo ke ɲoo bulu, wo mu Ala la keeroo le ti. Wo lemu tooɲaa ti. Yoo, so, bari niŋ i ka naa i niŋ i la naafuloo ka taa, i la naafuloo maŋ, i faŋ maŋ tara safe, naafuloo maŋ tara safe. So, i ye a loŋ, i be silaŋ na pour doo koteŋolu ye a ke. Wo lemu tooɲaa ti. Allo? Assalamu alaikum. Ok, Kamara ba. Dramé. Aha, allo? Hello. Key, a be ɲaadi? M be jaŋ, alhamdulillah. Muŋ ne be keeriŋ? Kayiroo, alhamdulillah, ali sento. N fanaŋ ka i la programme follow le. Jamaa jamaa niŋ i be live, n ka i la programme follow le. Baraka baay. Yoo, bii ali be meŋ be kacaa kaŋ bii, a kummaa baata, because Gambia la kuwo le mu, so, hence mu Gambianoo ti kay, ɲoŋ siifaa niŋ a be kacaa. Hadi. Ka n hakkiloolu fayi ɲoo kaŋ, moo wo moo ye a je ɲaameŋ, i si hakkiloo fayi noo jee ɲaameŋ, a kummaata ko wan. Wo lemu tooɲaa ti. Yoo, Gambia la kuwo tooɲaa bii, a diyaamoo siyaata le. A be ko fo. Kuumaneŋo siifaa bee le ke Gambia, meŋ ye a loŋ ko Namane experience, saayiŋ wolu le faŋolu be experience Gambia. Every day, i ka kuu kutoo le je meŋ ye a loŋ m be wolu je kaŋ saayiŋ, wo ka nte faŋo jaahali baake. Poliisoolu be Gambia, baaraalu be jee, soojaroolu be jee, immigrationolu be jee, duwaaɲoolu be jee, bari ɲinnu bee, ɲiŋ security bundaa bee, ɲinnu bee niŋ i la fault le mu, ɲinnu bee moo te jee meŋ be a la dookuwo ke kaŋ. Niŋ i naata police kundaa, moo, wolu maŋ tara feŋ ke kaŋ. Soojaroolu m maŋ a loŋ fo wolu be jee, fo wolu te jee. Yoo, niŋ i naata duwaaɲoolu la, wo le jawaayaata bee ti. Moolu la bakaasoolu le la airport to, be kodoolu laa la i kaŋ, kodi jawoolu. I te receipt dii la. Because I have a brother, meŋ ye a loŋ the same thing. A ye feŋolu, masiŋolu le saŋ. Na ɲiŋ samaa dookuuraŋolu le. Awa, a la bee naati come from the border. You know, duwaaɲoo meŋ ye tiketoo kuntaa ye 30,000, a ye joo wo la. A charge meŋ na wo siyaata. So, a naata a fo a ye 30,000 le be bulu, because ɲiŋ m be a dii la, m be a dookundi la Gambia. Normally, i maŋ ɲaŋ na wo joo la wo siifaa. Yoo, a maŋ receipt dii a la, a ko a ye because ŋa i charge meŋ na i maŋ a joo. So, wo kodoo ye a loŋ wo maŋ tara taa la mansa la keesoo. Yoo, wo is just an example. Niŋ i naata bo wo la, saayiŋ, moolu mennu be missing, saayiŋ, dindiŋolu be, kids are missing in the Gambia. Not long ago, m bee ŋa a je something. M maŋ a loŋ musoo meŋ niŋ dindiŋo, moo maŋ a loŋ a taata daameŋ. Wolu saayiŋ ne m be wolu je la. I be moolu faa la, i be i la body partsolu samba la. So, Gambia is getting worse. Hani Nigeria, saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ teŋ. Moolu ko Nigeria warata Gambia daa, moo siyaata, but Gambia la crime rate faŋ, faŋ, faŋ. Wo le Gambia, meŋ ka ke Gambia bii, aniŋ Nigeria be the same level, niŋ a maŋ tambi Nigeria. Yeah, wo kay moo te wo deny la. Niŋ i naata, just look at it. Moolu buka saayiŋ ɲaamoo ka samba Gambia le ko, drogue ko, maa drogue ko, wo bee le ka Gambia, meŋ ye a loŋ ko Gambia, moolu le ka a fo 95% Muslim. Gambia nte ka wo moyi moolu le. Bari hani, meŋ ye a loŋ maŋ ke Muslim bankoolu ti. Meŋ ka ke Gambia bii. Oro, a jaahaloo warata la, you have a president, you have a government. Yeah. Huh? Yahya Jammeh tooɲaa, he's very arrogant, and I'm not support ever since he took over the power. But to be honest, a ka moolu wolu faa le, a ka moolu buutee le, like, kuu jamaa le. But niŋ i naata a jiibee, then, a be government waatoo meŋ na, ɲiŋ policeolu, they don't joke with their job. Moo buka ɲaa duŋ police la, moo buka ɲaa duŋ para la, moo buka ɲaa duŋ soojaa la. Moolu ka sila i la. Nte ka dookuwo ke industry, bari nte ka jii naŋ very late night. M buka sila, n ka taama le, ŋa taa fo n na buŋ kono. Aduŋ niŋ n jiita manoo kaŋ, n ka meŋ taama, a jamfata. Bari niŋ moolu ka bee kari haajoolu la suutoo. Bari m buka sila. Bari saayiŋ ye a loŋ moo te wo ke la Gambia. Saayiŋ muŋ ne je suutee la kuwo ti saayiŋ? Suutee. Meŋ ye ɲiŋ la bakaasoo samba. Wo, ɲiŋ suutee le taa be fo kaŋ. There are a lot of people mennu ye a loŋ ko they are muted about it. But ɲiŋ be keeriŋ Gambia le. Now, scammer le be keeriŋ Gambia. M be visa le bondi le, m be motoo le sanni, a be wala nante moo, jaŋ hani nte faŋo be jaŋ, moo jamaa le ka n call naŋ. Ŋa moo le je a ko a ka visa le bondi, ŋa moo le je a ko a ka ɲiŋ ne ke, a ko a ka laa n na waati. Nte ka i advice meŋ na. Saayiŋ nte Gambia kaŋ, niŋ nte be i advice la. Kay, don't go for it. Because nte saayiŋ m buka laa moo le faŋo la. People has to be, moolu ye hakiloo tu doroŋ. Moolu ye hakiloo tu saayiŋ. Yaa, n kotoo le mu, n fenke le mu, nte buka laa moo la saayiŋ. Moolu ye hakiloo tu doroŋ. Ɲuuɲoo naafulu siifaa, niŋ i be a bondi la, i be a dundi la kuu la. A try, a try doroŋ, maybe, i ye a jiibee, mais i ye moo jiibee, meŋ ye a loŋ. Because n ko, saayiŋ, hani nte buka laa moo le la saayiŋ. Moolu ye hakiloo tu doroŋ, ɲiŋ meŋ be jee, yaa, how to call it? Bari, ɲiŋ kay koboo, m be a tu la teŋ ne, because police, niŋ ŋa wo fo, moolu ka jiki daameŋ to la, wolu nte feŋ ti. Niŋ i ye moo samba wo to, wolu faŋ nte maŋ a loŋ fo wolu, niŋ i ye ɲiŋ suuɲaaroo ke, ka siyaa le soto jee baŋ. Wo maarii ka wo je le, niŋ wo ka beŋ siloo kaŋ. A be a baku la. Saayiŋ moolu bi taa miŋ, i bi taa miŋ to le. Niŋ i ye moo samba police, i ka wo jiki de, i be i la tooɲaa soto la, wo le ka wo saabe. So, tell me, where are we going to now? Ŋa fo ŋa Iraq, Iraq. Saayiŋ moolu ko ɲiŋ siifaa, ite ye a loŋ ne, nte niŋ ite bee be jaŋ, how hard here is, how we struggle to get our money. Because jaŋ, i be suuɲaaroo buka wo ke. A waasoo ka wo le dookuu, jaŋ duŋ you don't keep. Dookuwo ka wo le ke. Then the money i ye a soto. Suukononkoolu ye i taa bondi jee, ite faŋo ye i taa bondi jee, ite faŋo be maabo la i faŋo ye. Saayiŋ niŋ moo naata loo la, a ye i la wo ɲuuɲoo kodoo tiɲaa. Ite ko taata police, just get your right. Policeolu ka a fo i ye ko, a be a domaŋ domaŋ joo la, luwaa le be de, what a hypocrisy. Moo ye moo taa offend, a la feŋo kasaara. A naata a naati yaa. I ka a beli, i ka a bula. The next minute, i niŋ a ka taama siloo, i niŋ a ka beŋ siloo. A be a ke la doolu la koteŋ. So, wo ɲanta bo noo la Gambia. Wala, because i ka fondinkee, i ka a bula December la prison to. Understand? Yoo, ɲiŋ meŋ faŋo bota diyaamoo la, muna prison to, yeah, prison to. Ɲaamoo ka saba jee. A diyaata i ye ɲaameŋ. I ka nomoroo ke kono. Saayiŋ jee diyaata de. Saayiŋ wo le la saayiŋ Gambia, n na ɲiŋ Costco area bee, all the criminal bee naata Gambia, because i ye a loŋ ne de Gambia saayiŋ security te jee. Very nice. Security te Gambia de. N fanaŋ tara n fanaŋ be a ke la, fo n fanaŋ si feŋolu soto jee free. Ka taa saba jee le free. Saayiŋ moo ka buntaŋ bii, niŋ i ye i muta, niŋ i taata jee, fo ka saayiŋ miira kuu te jee, fo maŋ. Yeah. Wo le mu ka baraka baake n baariŋ kee, a ka musaala baake. Baraka baake, ŋa chance doo la, okay. Ciao, ciao. Thank you so much. Kamara Ba. Dramé Ba. Yoo, n ko Kamara tuloo be, Kamara de. Billahi, Kamara tuloo be n daa kono de. I ye a loŋ Kamara Ba, niŋ n ko doroŋ Kamara Ba, hakili be n na moolu la. No, Ami Ba, Ami Ba meŋ ke Kamara, n na brother, a si ke noo moo bee la le. I ye a loŋ n na brother, ali mu bee sotoroŋ tankoo la. But Gambia tiɲaata le. Ɲiŋ ka meŋ fo, Gambia tiɲaata le. Gambia saayiŋ hani moori jawoolu bee be siiriŋ Gambia. Wo le mu tooɲaa ti. Wallahi, Gambia wo kay, maŋ safe de. Inshallah, a be soona la le woto, you know, because ŋa a je le comme ko, meŋ ye safeeroo ke duuma, wolu definitely, doolu ka a fo n ye ko afterlife, ka kacaa. Woto, baraka baake woto, n si a ko ɲaama woto, n si kacaa faŋ daŋ jaŋ, ko waati doo, ko di. I fanaŋ baraka baake, i la dookuu kendoo meŋ i be a la, ali mu sutoo niŋ tankoo mee la, ali mu yiriwoo ke la jee. Amiin, Allah, ya Rabbi. Ali mu tanka la criminaloolu ma, sifa wo sifa, because n na bankoo very small. Yeah. A dooyaata puru criminal moo meŋ ye a loŋ ko i maŋ 3 million faŋ sifa foloo. N na bankoo, ali mu jee clean. Maŋ 3 million faŋ soto faŋ foloo. Wallahi. But lot of things happen there, meŋ ye a loŋ ko maŋ ke right. Because of, niŋ i ye a jiibee waati doo fanaŋ baluwo koleyaata, wolu ka moolu doolu frustrate, saayiŋ i ka tara baluu la kalabanteeyaa, doonee la kalabanteeyaa, n na brother. So, n na brother, ali mu bee soto tankoo la doroŋ. Noto Gambia wo kay ke maŋ tara taa kuu kaŋ na. Amiin, Allah ya Rabbi. Baraka baake. Inshallah, n be la kadoo ke la sa, ka ɲaɲa doroŋ. N be ɲoo moyi la daameŋ, inshallah, amiin. Wallahi. Yes, yes, yes. Dramé. Ok, ala baraka baake, niŋ i la tiimoo muumee bee, ala baraka baake. Well done. Thank you, thank you. Bakola, ala baraka. Ali be dookuu kendoo. Nte wo kay n be ɲinindiroo la, hadamadiŋ wo hadamadiŋ, moo wo moo naata i ye a suutee jaa dama loŋ. So, at least, i ye inform, comme ntelu si n na bagaasoolu soto ɲaameŋ. Inshallah, wo be ke la, inshallah, wo be ke la. Hani n maŋ charge kodoo meŋ be rent la, but bagaasoolu waati doo kay ke, n si n na bagaasoolu soto noo, ntelu faŋ si continue n na business o la. Baajo le ko, because ntelu kiliŋ wo kiliŋ family le be i bulu Gambia, i ka meŋ balundi. Problème t'a la. Baasi wo baasi ti jee, inshallah. Kamara Ba. E jaaye, Dramé kay. Yeah, yo ka, ala baraka, baraka, baraka. Okay. Thank you so much. Thank you, thank you. Yeah, wo le mu tooɲaa ti, ɲiŋ hari kabi doroŋ, n be kumoo kuŋ fo la meŋ na doroŋ, wo le keta suu jaa dama ti, wo suutee jaa dama. Dukare niŋ ali ɲaa ye ɲiŋ fondinkewo je, ali si feeroo bee kata, ali ye a report naŋ to Kabe fo, inshallah, n be linkoo ɲiniŋ na le moolu bulu minnu ye a loŋ ne ko a be i buloo kono, i be a je la, inshallahu, a te ke la kuu kanaŋ ti noo. Fondinkewo ɲiŋ, comme ko ŋa a la picoo ke jee, bari n be a naati la naŋ again, puru ali si a suutee noo ɲaameŋ. Ɲiŋ ne mu suu jaa dama ti, i ko suutee jaa dama, i ka a meŋ neema le, sukuta neema. So ɲiŋ fondinkewo saayiŋ te, i ka a ka smuggle le fanaŋ ka naa naŋ hoteloo to, a niŋ a la musoo ɲoo je doroŋ, a ye muru. Anduŋ a la musoo fanaŋ, a si dandaraaloo dii a la musoo la baake, a ye diyaamu a keemaa ye, honto a si naa duŋ noo koleyaa fanaŋ kono noo le, ate kamma. Walla a diŋolu fanaŋ si naa duŋ noo koleyaa kono noo le, because of a keemaa. Kee meŋ alihaaloo siifaa teŋ, ite fanaŋ ka jusoo ka jaa, i ka futuwo ke siifaa ye. Kee meŋ na alihaaloo be ɲiŋ siifaa, i jusoo ka jaa, i ka sabu i ka i laa wo kewo kooma. I ye a loŋ ite noo be mu criminal ti de. So therefore, niŋ a maŋ ne batandi, saayiŋ nte a si batandi noo saama le. Nte maŋ a loŋ musoolu, janniŋ ali ye futuu, ali kewolu koroosi baake. Janniŋ ali ye sawu fati, ali ye laa kewolu kooma, ali ye i koroosi baake. Janniŋ ali niŋ kewolu kanoo ke, kambaanoolu, baawo nte ali bunoo kanoo, ali faŋ ye kanoo ke doroŋ. Bari ali koroosiroo ke baake kewolu la. Because joŋ ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam, kiilaa ɲimmaa, a ko musoo faŋ janniŋ kewo ye musoo ɲiniŋ, Walla biriŋ musukundaa fo a ka i kundaa, ali si koroosiroo ke baake. Musukundaa si koroosiroo ke, i be diŋo dii kaŋ jumaalu la, wo le keta faalu ti, bitaŋolu ti. Mennu fanaŋ bi taa wandi diŋo ɲiniŋ na, i si a koroosi fanaŋ, kara ɲiŋ musu kari meŋ fanaŋ ɲiniŋ. Ɲiŋ bota muŋ to le, aniŋ jumaa le fanaŋ mu ɲiŋ ti, a jarita i ye wo fanaŋ koroosi. Woto ɲiŋ dulaa fuloo bee ɲanta koroosi la le. Bari musoo ka fatiyaa, i ka i laa criminal baa kooma, meŋ ye a loŋ ko a la dookuwo maŋ ke feŋ feŋ niŋ ti. Fo ka taa moolu kasama le, gasama le, bari ka ye feɲaandi de, m buka ɲiŋ dada fo noo la. Kasama le, ka taa moolu la naafuloolu piraasi le, walla ka i neenee londoo la, ka i la bagaasoolu buusi i bulu, i ka haaɲi, i ka i siŋ konkoŋ, i ka sawu, i ka i laa wo kooma. Ite musoo, n ka diyaamu ite le. Ite ka haaɲi, i ka i siŋ konkoŋ, i ka ite laa ɲiŋ criminal baa kooma. Ite be diŋ wo diŋ burundi la ɲiŋ laaranka, i be criminal dammaa ne wuluu la. I be scammer dammaa ne wuluu la. I be 419 dammaa ne wuluu la. A be bo la ɲiŋ faa kuruu meŋ fente, a be daa ɲaato sante. So ali kari koroosiroo ke baake janniŋ ali be sawundi ali be ali la kewolu kooma. Ali kari koroosiroo ke baake janniŋ ali niŋ kewolu be love kaŋ. Ali kari koroosiroo ke baake janniŋ ali a fo I miss you so much. Ali kari koroosiroo ke baake janniŋ ali a fo I love you. If I don't see you, I will die. Ali kari koroosiroo ke baake janniŋ ali a fo ɲoo ye ko, oh my God, you are my heart. Ali kari koroosiroo ke baake janniŋ ali a fo you are my soul. Ali kari, ila wo naata la, ɲiŋ musoo faŋ nte ka bala fo a ye na musoo baake le. I keemaa ka smoke naŋ, a faŋ la bankoo a ka smoke. A ka naa, a ka naa ite je a ka muru. You think that you are enjoying your marriage? Niŋ i ye i prepare doroŋ, i ko ite be safe kaŋ ne. A ɲaa wo ɲaa a dookuwo mu ɲiŋ ne ka moolu, ka panti jaŋ, ka panti jaŋ, ka panti jaŋ. A dookuwo mu doroŋ. Ɲiŋ mu futuwo diyaa ti baŋ? So therefore, saayiŋ nuŋ juunati, it's better, you know, ali fenke. And lastly, a bi naa problem dii ite faŋ la. Anduŋ ite musoo be diyaamu kaŋ ite le, anduŋ i la wuluulaalu fanaŋ tuloo be i la le. I la wuluulaalu tuloo be i la le, and they know what is going on. So right now, in case ate le fo ka pare, anduŋ a te jii noo la, anduŋ meŋ na kuwo be ke kaŋ ne, suutee ɲaa daa be daa dandiŋ, walla suutee ɲaa be daa dandiŋ, anduŋ a be funti la le. You think your husband is safe, or you think your in-law is safe, or you think, anybody think that suutee is safe or suutee ɲaa is safe, you are nene yourself. I ka i faŋ nene. Because we are ready to take this case up to 10 kobo. M be a taa la fo last 10. Yes. From Hong Kong to no Kong. Ɲiŋ case fo ŋa a je suutee ɲaa daa ye funti, suutee ɲaa daa dandiŋ, loolu le dii kaŋ. Meŋ ka naa scream wo la, ali ɲaa ka meŋ je wo daŋ doo le. Meŋ ka bo duuma wo le siyaata. So suutee ɲaa daa saayiŋ niŋ a ka naa a la musoo je kululoo kono, wo be stop la le. M be a batu niŋ saayiŋ teŋ fo a ka futa hotel meŋ to, a niŋ a la musoo ka futa hotel to. Tuma doo ite musoo faŋ, ite fanaŋ tuma daa daa mansa tara wo luŋ. Anduŋ niŋ i maŋ hakiloo tu, i si i faŋ kenseŋo je noo le. Kaatu moolu le be taa noo meŋ ye a loŋ ne ko, saayiŋ camera le be taa kaŋ, saayiŋ kuwolu be taa kaŋ, daa dandiŋ. So be careful, i host la keebaa to, a fo a ye ko a ye wandi article murundi naŋ. Because kuwolu meŋ be a taa be jonoo la. Bari a ye wandi article murundi naŋ, tuma doo niŋ a ye noolu ɲaa la article je. Tuma doo jusoo si suma noo le. I think that's most important. So niŋ moo niŋ baadiŋ mu ɲiŋ moo fuloolu ti, biriŋ musoo la baŋ. Mennu ye i la musoo saŋ a dii suutee la, suutee ɲaa daa la. Atelu minnu ye a loŋ ali ye ali diŋ sika, ali ye a dii suutee ɲaa daa la. A la suutee ɲaa daa la process o be bori kaŋ ne kabiriŋ saayiŋ teŋ, a niŋ a la kuwolu be bori kaŋ ne, investigation duu kaŋ ne, duu daa saayiŋ teŋ. So niŋ a miira a be safe ne saayiŋ, ali ŋa taa saayiŋ doroŋ, janniŋ ɲiŋ date soolu ka doroŋ, m be a loŋ na kuu fanaŋ m be a tii loŋ na, inshallah rabbi. N te a fo noo la jaŋ actually date ɲiŋ teŋ niŋ teŋ, bari n fanaŋ be n na proper investigation ke kaŋ duuma le, anduŋ m be a je la suutoo aniŋ tiloo la, a bee be kaaɲaŋ na n ɲe le, fo ɲiŋ suutee ɲaa daa fo ŋa a je ko ŋa a la identity ŋa taa ŋa a funtindi. Woto Ala baraka baake. Musoo ye a fo baŋ, musoo ye a fo baŋ, i ye musoo detain baŋ, i maŋ a detain baŋ, police ye a prepare baŋ, i maŋ a prepare baŋ. Bari nte si meŋ fo a ye comme ko, saayiŋ ali si a fo suutee ɲaa daa daa dandiŋ saayiŋ ko, a niŋ a baamaa niŋ a faamaa niŋ a sister niŋ a musoo niŋ a dimbaalu, ali ka a fo saayiŋ teŋ comme ko, m be a nooma le silaŋ. M be a nooma le saayiŋ teŋ, fo ŋa a loŋ a muntoo le saayiŋ teŋ. So, Ala baraka baake, video lemu, ali a share, a ye futa nta ka futa daamiŋ, ŋa ɲiŋ criminal taa ŋa i funtindi, ŋa i bondi bankoo kaŋ. A jiibee moolu ka lafi pour ka naa ka invest bankoo kaŋ. Fondinkee jaŋ fo ko, a ye gaadini baa ka wolu dookuu. Moo jamaa ka dookuu, moo bee si dookuu ke noo government. Moo bee maŋ ABC karaŋ. Moo bee grade 12 ke la kayitoo maŋ beteyaa. Moo doo taata college la kayitoo maŋ beteyaa. Some people, they are work, i be loo ko ni kayitoo le la. Yes. Saayiŋ teŋ niŋ ɲiŋ kuu siifaalu be keriŋ, ɲiŋ project siifaalu be keriŋ. You understand ne? Moo bee si dookuu ke noo la government. Moo ɲanta ɲiŋ ne understand. Hani a tara, you know, ali bee karte fayi mansa kiliŋo le. Moo bee te sii noo la government ka dookuu ke jee. Woto ɲiŋ private sector, ɲiŋ private party feŋkoolu teŋ, company teŋ, moo jamaa si dookuu ke noo wolu le to ka tambi faŋ mansa kundaa faŋo la. Woto niŋ i fanaŋ bi naa ka na pour ka invest na bankoo kaŋ, na bankoo diŋ fanaŋ bolu ɲaakuu kaŋ, bankoo bee ɲanta wuli la, woto ka ɲiŋ video share, ka suutee ɲaa daa taa ka a bondi. Anduŋ ɲaa daa mansa tara meŋ sii noo la le, fo ŋa ɲiŋ suutee ɲaa daa taa ka a bondi. Suutee ɲaa daa mu a loŋ ko a niŋ kaa be fo la ɲoo la, inshallah rabbi, a ye pare de, a la beɲoolu fayi, a ɲanta feŋ feŋ a ke, niŋ a diyaata mansa tara ye suutee ɲaa daa, m bi naa saliyaa kaŋ ɲaa daa comme ko, i ye suutee ɲaa daa ye a je le, i ye a muta le. Inshallah rabbi, Ala baraka baake, a niŋ ali baadiŋ la, Mr. Ten Kobo, AKA I'm the only romantic man in my village. Suutoo kayiroo siyaa, hay hay.